Nyang keujeuet tanyoe masalah meukawen nyan han tayue. Tanyoe yo Teungku, ilôn nyang pikeran lôn nyan Teungku, singoh di akhirat geupeudong tanyoe agam lam padang mahsyar, geutanyong Nabi bak tanyoe. Gata nyoe umat lôn, nyoe beutôi. Na yo keu huköm lôn, yo geukheun Nabi sulet. Kah leubeh yo keu geupeurumoh keu ngon huköm lôn. Ajak lé ku, jak lé. Leubeh yo nyan ku. Hana beuteh cit neuteh woe sigoe rumoh. Nyang teuk neuwoe rumoh neupeugah bak peurumoh. Nyoe lôn reuncana keuneuk meukawen laén saboh teuk lagèe geupeugah Teungku, lagèe lam agama ju, lagèe lam Quran. Nyang peurumoh icok ju parang ya sah nyoe Teungku. Bak ulèe teumpat éh ya sah parang. Pleu-pleu lé na bak beusoe teumpat éh, seni, seni. Peugah lé peurumoh nyan, "Hai, bulèe pajoh parang nyoe." Hana tajaweueb peugah talông peugah. Ibu ju parang. Silakan. Silakan meukawen. Ya, yub ateueh kukoh, yub ateueh. Ha, musoh jih yub ateueh nyan kukoh daku, kukoh aki neuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Geutanyoe ibadat nyoe Teungku, nyoe malam nyoe bèk tapeugah peue laén Teungku. Tapeugah masalah ibadat mantong. Ibadat geutanyoe Teungku kan menyangkut dua macam. Yang pertama hablum minallah wa hablum minannas. Hubungan geutanyoe ngon Allah dan hubungan ngon manusia. Jadi nyoe tidak terlepas Teungku, han lheueh daripada manusia nyoe. Meunyoe ngon manusia menyangkut, ngon Allah tetap han geuteurimong Teungku. Contoh nyang paleng toe lôn neukalon, nyoe menyangkut ngon manusia. Watèe tadong seumayang, sidroe ateueh rumoh. Sidroe teuh lam kama Teungku hana gob. Watèe tabaca Fatihah ka meunoe. Ci neu'eun nyoe menyangkut ngon Allah ngon manusia. Bèk lé nan deungoe mi. Droeneuh nyang na aneuk miet neupeuseungab. Nyang seungab ngon dot neubi dot. Nyang seungab ngon di neubi di. Nyang watèe neubi di ngon neubi dot hai tem seungab, neucok neugiduek. Ha? Han, pane maté manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk hana maté. Bukai lé. Ci neu'eun nyang ibadat geutanyoe menyangkut ngon manusia. Ban tadong Fatihah sidroe teuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Teutabôh makna segala pujoe keu Droeneuh ya Allah. Nyoe kon tanyoe ngon Allah sagai Teungku. Manusia nyoe tanyoe ngon Allah, hana menyangkut ngon gob lé. Ar-Rahmanir Rahim. Wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nyoe hana menyangkut ngon gob, ngon Tuhan. Maliki yaumiddin, Raja di hari pembalasan. Nyan tanyoe ngon Tuhan. Teududoe, iyyaka na'budu, ka menyangkut ngon manusia. Pat menyangkut ngon manusia, iyyaka na'budu. Akan Engkau, ya Allah, kami sembah. Makna kami Teungku ramé teuh. Bahasa kami itu sebuah kata-kata jamak. Kon mufrad nyoe kheun ureueng beuet. Kata-kata jamak nyan ramé kon sidroe. Walaupun bahasa Indonesia lawét nyoe hana beutôi lé. Padahai Soeharto jameun ka lheueh peugah, "Pergunakan bahasa Indonesia yang baik dan benar." Nyan peugah lé Soeharto. Ma pakon hana beutôi, droe pih salah. Pakon salah? Soeharto teupeugah haba dalam melaksanakan, ken nikheun, kon kan. Nyang keujeuet hana beutôi gob. Padahai bahasa Indonesia yang baik dan benar dalam melaksanakan. Tapi Soeharto kan jikheun ku, dalam melaksanakan. Nyan nan salah. Padahai bahasa Indonesia, kalau kami, bahasa kami nyan ramé. Na bahasa Indonesia yang lembut, saya, sidroe ureueng. Meunyoe bahasa Indonesia gasa bacut, aku. Bahasa Indonesia yang reuloh, gue. Nyan bahasa Indonesia ancu barang. Gue, lo, gitu loh. Nyan bahasa ureueng huek ngon tuleueng. Nyokap lo, mokap lo. Nyan bahasa hana beutôi nyan. Bahasa hana lam kamus. Jadi bahasa Indonesia lawét nyoe sidroe pih kami, kami ini baru datang, Pak. Kami sidroe, nyan pungo bahasa. Kami ramé, maka ada kalimat dalam Al-Quran, "Na'budu," kami sembah. "Wa iyyaka nasta'in," dan Engkau, ya Allah, kami minta tolong. Kamoe nyan ramé, Teungku. Taseumayang sidroe, artinya solat kita menyangkut dengan orang lain. Apa tidak ada kalimat lain dalam Al-Quran? Le, Teungku. Bahasa Arab na bahasa lain. Kon jeuet takheun meunoe, "Iyyaka a'budu." Peue makna, "Akan Engkau, ya Allah, aku sembah"? Pakon han takheun, "Iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in"? Akan Engkau, ya Allah, aku sembah dan akan Engkau aku minta tolong. Tabaca doa, Teungku, kon na nyang khusus, na nyang sidroe, teuka na nyang ramé. "Rabbighfirli," oh Tuhan, neupeuamphon lôn, sidroe ateueh. Tapi watée tabaca doa, Teungku, "Rabbana atina," Rabbana, oh Tuhan kamoe, atina, neubi keu kamoe. Adak meudeh kon meunoe, Teungku, sidroe teuh, "Rabbani atini." Oh Tuhan lôn, neubi keu lôn. Pakon sidroe teuh, "Rabbana atina"? Ha, artinya ibadat geutanyoe menyangkut ngon ureuëng ramé. Nyang keujeuet geutanyoe hana geupeulahé lé Allah sidroe-droe teuh meunan. Pakon geutanyoe han geupeulahé lé Allah lagée lahé Nabi Adam? Nabi Adam hana mak, hana yah, pakon han manusia meunan geupeulahé Tuhan? Hana pakék mak, hana pakék yah. Ban tajak-jak keunan lam tiang listrik, pluk lé tusut ureuëng. Lé tajak keudeh lam bak u, pluk lé ka teubiet ureuëng. Oh, ka lahé lom, ha? Tajak lam bak pisang, pruk lé teubiet ureuëng. Hana pakék mak, hana pakék yah. Tajak lam bak sukée, pruk teubiet sidroe. Tapi ternyata uroe nyoe tajak lam bak sukée, pruk teubiet sidroe. Rupanya likot nyan pruk sidroe teuk. Dua keuh. Kayaknya. Pakon geupeugah meunan Tuhan? Ternyata geutanyoe manusia yang tidak bisa hidup individu. Kita manusia sosial, manusia yang menghajat kepada manusia yang lain. Sidroe ureuëng agam peureulée beuna ureuëng inong. Di ureuëng inong han jeuet geuudeb sidroe meunyoe hana ureuëng agam. Maka peureulée beuna lakoe. Di lakoe nyan pih na yah geuh lom. Yah geuh nyan pih na mak geuh lom. Di mak geuh nyan pih na yah geuh lom. Di yah geuh nyan pih na mak geuh lom. Meusambong-sambong. Geutanyoe beuna peurumoh, teuka na peurumoh han seb ngon peurumoh nyan. Han paih taudeb ngon peurumoh nyan sehingga beuna aneuk. Nyan bék niat seumiké laén, kon keu peurumoh saboh teuk. Hai jih meuhajat cit. Teuka na peurumoh beuna aneuk. Teuka na aneuk saboh tapeugah lom. Geuthat hawa ku, geuthat lé inong saboh teuk. Nyoe agam ku. Ataupun agam nyang peurtama hawa teuh keu inong, atau inong nyang peurtama hawa keu agam. Sampai kon meukamoe agam di ureuëng inong pih lagée nyan. Padahai sakét melahirkan keu luar biasa, ya. Tanyoe sakét, Teungku, ngon geupeuamphon desya Tuhan. Sakét jalan geupeuamphon desya. Meunyoe hana sakét, Teungku, hana teuingat keu Tuhan. Hana patéh. Contoh nyang paleng toe. Ureuëng geuék moto mewah, na tom neuék moto mewah. Neulakée ék moto-moto gob sigoe. Sidroe ureuëng geuék moto Fortuner, Pajero Sport, atau moto-moto laén lah, Harrier, Alphard dan sebagainya. Watée taék lam moto, Teungku, sab tabuka pintu, hi, bée AC, bée wangi, bée parfum, pluk taék lam moto, khum tatôb pintu. Ui, beurangkat moto bak jalan sehari, Teungku. Ya kan? Ipudeb musik di dalam. Meunyoe musik sendu, na nyang host remix BO. Nyan ulée ureuëng lam moto mandum api-api. Meuapi-api nyan kon meuratéb, Teungku, bék salah. Boh meusabah lhée boh bak kaca pion meusidroe tan somat. Pajan barô teuingat keu Allah, teurik lam lhok. Geureubong meusigoe mandum, "La ilaha illallah." Na nyang kheun likot, "Bèk tajam-tajam that." Nyang bunoe 120 hana soe peugah bèk tajam. Tanyoe lagèe nyan udép. Meunyoe geubi rumoh teuh lé Allah bibinan raya, dua tingkat, lhèe tingkat rumoh, jareueng taingat keu Allah. Pajan taingat keu Allah nyang keu watèe ka reuet lam lhok, teuka geugoyang lé Allah, geugoyang, baru la ilaha illallah, la ilaha illallah, baru teuingat keu Allah. Geupeugah lagèe seumacam tsunami, mandum la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe ka lagèe nyan, neuku kon murit Islam, Cina nyang meuratéb. Teuh tsunami, Cina sira iplueng, neuku la ilaha illallah. Kenapa Aceh sering gempa? Ci neujaweueb sigoe, pakon Aceh sering gempa? Karena Aceh dulu beda dengan Aceh sekarang. Dan masyarakat Aceh dulu sangat jauh beda dengan Aceh sekarang. Masyarakat Aceh sekarang. Masyarakat Aceh jameun Teungku teungoh malam, leuhô, meugreb, sering goyang kepala. Goyang kepala, goyang atas. Geumeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Karena orang Aceh dulu goyang atas, maka yang bergoyang itu atas. Apa yang bergoyang? Aras. Aras di langit bergoyang. Kenapa? Orang Aceh goyang atas. Orang Aceh sekarang, atas nggak goyang, tapi goyang bawah. Le goyang pinggul ureueng Aceh nyoe goyang tu. Maka Allah, karena dia goyang bawah, Allah goyang dari bawah. Maka hadirin yang berbahagia, sakét jalan untuk geupeuampôn desya lé Allah. Ngon wab sakét teuingat keu ureueng chik teuh. Ureueng bak sakét, "Allah, ya Allah, Allah, Allah. Aduh mak eh, aduh mak eh," ka teuingat keu mak. Watèe sakét teuingat keu mak, watèe seunang na teuingat keu mak. Na ureueng nyang meuteumeung péng 100 juta geukheun meunoe, "Aduh mak eh, péng 100 juta, mak eh, 100 juta." Na? Hana. Pajan barô kheun mak eh meunyoe gadôh? "Mak eh, gadôh péng 100 juta." Maka geutanyoe uroe nyoe nyang tameuubat nyan Teungku, sakét-sakét nyang bisa mengampunkan desya. Sakét jikeuampôn desya tameuubat. Sakét tuboh teuh. Kan ureueng Islam Teungku sigoe sakét, sigoe peuampôn desya Tuhan. Pakon teuingat keu Allah. Nyang demam Teungku, nyang nyan nilai zikir bak Allah. Geutanyoe ureueng Islam, tapi dengan catatan sabar. Maka nabi-nabi geupeusakét lé Tuhan. Nabi Ayub duek na treb sakét. Trok bak nabi geutanyoe nyang terakhir, Nabi Muhammad, keuneuk abéh umu sakét. Abu-abu dum neukalon ureueng-ureueng malém geupeusakét lé Tuhan. Sakét jalan geupeuampôn desya. Maka na sakét nyang paleng sakét. Geupeuduek teuh bak ureueng inong. Pakon geupeuduek bak ureueng inong? Karena ureueng inong cukup le berdosa. Dosa ureueng inong meuupat bak ureueng inong. Buka aurat ureueng inong. Maka ci neueu adak ikheun lagu-lagu brok, Teungku, adak ikheun bahasa brok kan keu ureueng inong. Ureueng inong na bahasa nyang cukup brok lam donya, lonte. Ureueng inong lonte bak ikheun nyan sakét that-that, Teungku. Tapi na pernah ikheun ureueng agam lonte? Hana. Maka dosa meusapat bak ureueng inong. Buka aurat ureueng inong. Ureueng inong trok bak asu geujeuet keu aurat. Teungoh geuseumayang raya asu, trok geudeungoe ureueng agam laén trok, payah peubeuet su. Ya. Bèk lé nan deungoe. Galom tinggai seumayang geutanyoe, galom tinggai puasa, dosa ngon lakoe, dosa ngon ureueng chik. Nyoe teumeung inoe tapeugah mandum teuh. Maka karena ureueng inong le that dosa, geupeuduek teuh sakét lé Allah nyang leubeh sakét na bak ureueng inong, hana bak ureueng agam. Sakit apa itu? Sakit melahirkan. Ureueng agam na tom nyang melahirkan. Neujak u rumoh sakét tanyong teuka padum droe ureueng agam nyang na melahirkan. Hana. Nyang keujeuet na pernah kejadian sigoe meunoe. Ureueng salah bahasa. Daerah lôn di daerah Langsa, daerah Kuala Simpang. Ureueng Aceh geumeukawen keudeh ngon ureueng Kuala Simpang. Peurumoh geuh ureueng Aceh, lakoe geuh ureueng Kuala Simpang. Panyang bak siuroe trok jamé u rumoh, inong-inong Pak Geuchik, lakée meu'ah kon Pak Geuchik nyoe. Inong Pak Geuchik, bahasa Indonesia na that gét jeuet geuh. Jak tijamé u rumoh Pak Geuchik teungoh geumanoe. Watée trok jamé kheun, "Assalamualaikum." Geuseuôt lé inong Pak Geuchik, "Alaikumsalam." Buka pintoe. Ban geubuka pintoe, "Silakan ya." "Ya, Bu. Ada Bapak di rumah, Bu?" "Oh, ada. Silakan duduk, mau minum apa?" "Ah, jangan sibuk-sibuk, Bu, apa aja boleh." "Ada apa ya? Perlu sama Bapak, Bu. Mau ini ada masalah sikit." "Oh iya ya, tunggu dulu ya." Geubeudôh jak bak mon. Jak peugah bak lakoe geuh. "Hai ho neuh. Ina jamé awak Indonesia Raya." Geukheun lé Pak Geuchik, tapeugah ilée teungoh kumeusalin siat. Geubeudôh jamé, ibu Geuchik jak peugah bak jamé, "Tunggu ya, Nak, suami saya sedang bersalin." Ibeudôh jamé lakée idin jak woe. "Tunggu, Nak, nggak lama bersalinnya." Tingat jamé, sumu jeuet ku nyang keunyoe baru kudeungoe ureueng agam melahirkan. Mang bersalin ka melahirkan. Nyang keujeuet hana melahirkan bak ureueng agam. Geupeuduek ateueh sakét nyan bak ureueng inong. Sakét melahirkan luar biasa. Tapi geupeugét lom lé Allah, karena ureueng inong nyoe geupeuduek sakét teuga that-that sakét, sakét that nyan. Malah na nyang payah plah pruet, operasi dan sebagainya, na nyang lhée uroe hana lahé-lahé na. Pula-pula pingkui, masya Allah. Maka karena ureueng inong lagée nyan sakét, geupeugét akai ureueng inong paneuk. Ureueng inong paneuk akai, Pak, kon panyang. Kon hana akai, bék salah. Meunyoe hana akai, pungo, ureueng inong paneuk akai. Nyang keujeuet ureueng inong bék duek keu peumimpin, paneuk akai. Maka geupeugah lam Quran, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Ureueng agam geuyue pimpin ureueng inong. Ureueng inong ku paneuk akai, han carông. Carông ureueng inong dub bangai kamoe agam. Nyan ku. Walaupun peugah uroe nyoe hebat that ureueng inong, kon ku. Bangai ureueng inong. Artinya meunoe paneuk akai, wahai Tuhan. Toh tanda paneuk akai? Meunyoe ureueng inong panyang akai, han geutem peulahé namieng ku. Melahirkan ku cukup sakét. Pulo watée sakét that-that ku, meunyoe ureueng inong panyang akai, teungku, geukheun nyoe han kulé, han beurangkat can, han lé, han lé, han lé. Geupeugah bak gob, "Bék katem melahirkan, cukup sakét, cukup sakét." Pulo watée melahirkan, meulinggai. Na nyang meulinggai, nyan cit geuhôi ureueng inong laén, keunoe jak, keunoe jak. Ka eu hai, ha, ka eu, ka eu. Wak melahirkan maté. Na hawa keu maté, mubuet. Tapi karena ureueng inong paneuk akai, tingat geuh watée sakét sagai. Watée sakét tingat, watée sakét, aduh, aduh mak eh, aduh, aduh mak eh. Nyan meunyoe na ureueng tanyong, meusti na ureueng jak tanyong, kiban teungoh lom. Nyang geutôi han lé, han lé, han lé, beurangkat jan, han lé, han lé. Plak lheueh lahé tanyong kiban lom, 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 salom, ha. Hai pat tanda lom, nyang keu lagée haba bunoe, aneuk miet ka nam ka, ban nam inong. Geupeugah, "Ilôn tuan aneuk miet ban nam inong, neuku geuthat na, teuk geuthat hawa, kuba agam lom sigoe teuk." Eh, hawa geuh lom tu. Ndak meudeh geukheun nyoe han lé, beurangkat jan ko han lé, han lé. Tapi ternyata lheueh nyan ka lom, lom, lom. Maka diri nyang berbahagia geupeugah teuk bak melahirkan geubi pahala Tuhan cukup rayeuk. Nyang keujeuet hadirin nyang berbahagia, bukai lé lôn teuneuk peugah bunoe, untuk taingat keu Allah, supaya ngat mengingat Allah, nyoe nyang menyangkut ngon manusia, menyangkut ngon manusia, sidroe ureueng inong beuna aneuk. Rupanya tanyoe beuna peurumoh, peurumoh teuh beuna aneuk. Tena aneuk agam saboh, peureulée beuna aneuk inong lom. Teuka na aneuk inong, dudoe rayeuk aneuk inong nyan, neueu tanyoe meuhajat keu gob. Peureulée beuna linto aneuëk teuh. Watée ka na linto aneuëk teuh, ka lheueh tapeukawen aneuëk, ka peureulée beuna cucoe. Aneuëk han sép-sép teuh. Meunyoe hana cucoe, cit beungéh teuh keu meulintée. Roh tajak tapeugah bak gob, "Uta bangai meulintée kèe. Uta trép ka meukawen, meuaneuk miet hana." Sang-sang ipeugah keudroe aneuk miet. Nyan kalon. Ternyata meuhajat, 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 meuhajat keu manusia. Meunyoe meunan teungku tapuwoe teuh bak sot bunoe, maka ibadat geutanyoe menyangkut deungon manusia. Sidroe aneuëk. Jih ka lhée macam sagai menyangkut manusia ngon manusia sineuk. Nyang peurtama, aneuëk menyangkut ngon ureuëng syik. Nyoe ngat geutueng puasa nyoe. Ngat geutueng puasa ukeue. Aneuëk menyangkut ngon ureuëng syik. Meunyoe menyangkut ngon ureuëng syik nyoe hék teungku. Nyang keudua, manusia menyangkut ngon manusia, teutangga ngon teutangga. Artinya, geutanyoe menyangkut ngon gob laén. Nyang keulhée, nyoe ibadat geutanyoe, ureuëng inong menyangkut ngon lakoe. Nyoe lhée boh nyoe mantong tapeugah malam nyoe, meunyoe tateumeung tapeugah bah habéh, meunyoe hana ka keu takoe ju. Nyang peurtama, aneuëk menyangkut ngon ureuëng syik. Nyoe ibadah geutanyoe tapuasa nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe keuh nyang jareueng. Ada uroe raya geutanyoe aneuëk, di aneuëk geutanyoe paleng-paleng neu-eu watée trok jamé beudôh aneuëk miet jak teugom ureuëng syik. Khom iteugom ureuëng syik. Watée iteugom meunan tapike seunang até-até, tapike jak lakée meuáh, padahai ka lheueh iteugom meusa aneuk peuleueh-peuleueh jaroe, "Pak, péng, Pak." Bak péng ujong sakét. Geuteu'oh lé ayah, "Hana péng." "Pak, 300 dong, Pak." "Hana péng." "Meunyoe hana péng, Pak, hana peuleueh-peuleueh nyoe, Pak." "Pak, péng." Lam kawan ramé ku. Di jamé laén ka geu-eu pike gét that aneuëk nyan hana peuleueh-peuleueh dot yah, padahai deungon lakée péng. Mana raya aku. Geukheun lé yah, "Ka jak likot deh. Ka jak bak mak keuh." Maksud jih geuyue jak bak mak likot, ibeudôh jih jak lakée bak mak. "Mak, amanah bapak lakée, icok péng 300." Geupike lé mak nyoe. Jak cok ju 300. Ijok ju, ha. Icok honda igah ju. Beurangkat. Baru teunang yah geupike kai beurangkat. Hana geuteupeue kali cok péng bak mak. Abéh woe jamé geubeudôh yah hai, geubeudôh yah hai geujak, jak tanyong bak mak, "Na lakée péng saram?" "Na." "Na tajok?" "Na." "Padum?" "Lagée droeneuh yue jok." "Padum?" "300." "Mandum neujok?" Alah, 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 alah. Alah, keupeue tajok mandum ikée péng tok 300? Nyoe ka payah piep neujaroe meurukok hana deungon piep. Alah, mi peugah droeneuh yue jok, hana kuyue jok, lôn kuyue jak bak kah. Keupeue jok péng? Ka karu mak yah-yah ngon mai. Beudôh ibeurangkat jih, di yah ka geupéh-péh ulée, alah, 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 geukheun lé yah ilang ma keu ka peungeut kée beungoh uroe raya ho keu geulanteue ka ambôi. Ternyata beungoh uroe raya geu-SMS lé yah bak geulanteue. Di geulanteue hai teumeung jak i-SMS bak tronton. Krum ipok lé tronton bak ampai bak lewat dayah Blang Bladeh. Meusak yub moto. Pakon? Doa ureuëng syik. Doa ureuëng syik luar biasa, ku. Di masa Nabi Musa, Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah langsong. Teuma meunoe han deuh kalon Allah. Keu dali lam Sifeuet 20. Dali kalam. "Wa kallamallahu Musa taklima." Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Rupanya bak saboh uroe neukheun lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, soe ngon lôn singoh lam syeuruga, ya Allah? Nyang duek di sampéng lôn singoh lam syeuruga soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Musa, ngon gata adalah aneuëk miet muda tukang meukat sie lam pajak sie." Nyang keu cukôp teukeujot Nabi Musa, bak peukara ngon geuh ureuëng meukat sie lam pajak sie. "Mantong udeb, ya Allah?" "Mantong." "Pat, ya Allah?" "Dak basa tanyoe inan lam pajak sie di Bireuen." Teuingat Nabi Musa, "Aneuëk muda meukat sie jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Peue nyang ka hebat that aneuëk muda nyan?" Apa amalan aneuk muda nyan? Adak meu-aulia-aulia, nabi-nabi laén sangat nyan wajar. Tapi nyoe bak aneuk muda meukasi. Geubeudôh Nabi Musa Teungku meugeujak teuk. Geubeudôh geujak lam pajak sie. Geuraun-raun Nabi Musa, geukalon lé Nabi Musa, teunyata Teungku lam pajak sie ureuëng tuha mandum-mandum. Neukalon teuk bak sagoe that idéh na aneuk miet muda sidroe Teungku ka meulabô ngon darah sie. Teuingat Nabi Musa nyang keu nyan sang. Geubeudôh Nabi Musa meugeuduk geukalon that aneuk muda nyan, geupeurati lé Nabi Musa, cukôp treb geupeurati. Watée neupeurati lé Nabi Musa Teungku ateueh aneuk muda nyan, aneuk muda nyan meukat sie lagée biasa. Teuingat Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Hana nyang aneh bak jih. Pok jeuet jih ngon lôn lam syeuruga. Rupanya Teungku watée ka abéh meukat sie, na sie saboh cak, icok sie saboh cak, anggô isi, pluek itiek lam raga. Ibeudôh iwoe, geubeudôh Nabi Musa geuseutôt. Geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt lé Nabi Musa sampoe troh rumoh. Rumoh jih jiôh Teungku, dak basa geutanyoe keudéh u Blang Reuem. Bak binéh blang keudéh. Beudôh seutôt-seutôt Nabi Musa geukalon teuk na jambo khôb saboh. Rumoh hana rayeuk Teungku, nyang ubé tenda nyoe lah. Watée itamong aneuk muda nyan, Nabi Musa Teungku geujak ju geulom teuk. Rumoh jih rumoh bintéh bleue Teungku. Meugeulom teuk lé Nabi Musa rot luwa, geulom lé Nabi Musa. Hai. Na neutukon pakon geulom rot luwa? Ci-ci jaweueb sigoe. Soe nyang jeuet jaweueb na hadiah. Tapi pajak ditanggong peumeunang. Hadiah 10 ribée, pajak 2 juta siteungoh. Ci jaweueb sigoe pakon Nabi Musa geulom rot luwa. Nyan keu tanda hana serius deungon dakwah. Geulom rot luwa kareuna Nabi Musa i luwa. Dak Nabi Musa i dalam, keu rot dalam geulom. Watée geulom lé Nabi Musa rot luwa Teungku, aneuk muda nyan teungoh imagun, teungoh irah droe ngon gleh, icok sie Teungku jirah ngon gleh, iték-ték sie, cincang-cincang sie aloh-aloh, itagun, geukalon lé Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Rupanya watée ka masak sie Teungku, icok iboh lam mangkong, ipeuduek inan, ipeuleupie sie nyan. Teungoh ipot-pot sie Teungku, ibeudôh aneuk muda nyan ibuka pintoe kama. Watée ibuka pintoe kama, Teungku sab geukalon di dalam kama na keuleumbu. Geusilak keuleumbu lé Nabi Musa, lé aneuk muda nyan, sab ibuka keuleumbu. Teukeujot Nabi Musa Teungku watée geulom. Pakon? Geupike dalam moto meu, rupanya kon mak jih. That tuha ka Teungku. Ka lagée hi moto meu tulak ka. Sidroe ureueng inong cukôp tuha Teungku. Ibeudôh imat lé aneuk muda nyan, ibeuet aneuk muda ureueng inong tuha nyan ipeuduek i luwa. Ipeusadeue bak bintéh, iboh bantai. Icok makanan Teungku isuleueng keu mak. Geupike lé Nabi Musa, "Oh, nyan rupanya maka jih jeuet keu ngon lôn lam syeuruga." Teunyata kon. Na nyang leubeh hebat Teungku nan teupeue, meunan lheueh pajoh makanan dumpeue ka siap, lheueh isuleueng makanan, icok ija isampôh babah mak. Ibi ie keu mak jih. Rupanya mak jih Teungku nyang luar biasa, watée lheueh geupajoh makanan, geubeuet jaroe ban dua blaih, geumeudoa bak Tuhan, "Allahumma ij'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku ini temannya Nabi Musa nanti di sorga. Watée geukheun meunan lé mak Teungku, geuaminkan lé malaikat nyang ada ban tujoh lapéh langét. Maka nyoe keuh nyang luar biasa Teungku, kon amalan geutanyoe hebat, doa ureueng syik nyang luar biasa. Maka meuasék-asék Nabi Musa, meuanggôk-anggôk Nabi Musa, wajar, wajar, wajar. Teunyata doa mak igét. Nyang keujeuet tanyoe payah meudoa keu aneuk beugét. Tanyoe ureueng syik Teungku keuramat keu aneuk teuh. Beutateupeue droe teuh keuramat, keu soe? Keu aneuk teuh. Aneuk soe? Aneuk droe teuh, aneuk gob han. Maka bék kheun keu aneuk nyang kon-kon. Itanyoe kadang keu aneuk paléh takheun, geuthat paléh kah. Paih watée takheun nyan, paih watée mustajabah doa paki. Meupaléh teuh aneuk teuh. Nyang keujeuet keu aneuk jih beuleu gét takheun nyoe meutuwah, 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 geuthat meutuwah ka, brat that meutuwah ka, sapeue nyang ka tem lé ka, geuthat na teuh. Meutuwah takheun. Leubeh-leubeh watée trok gob tapeugah-peugah bak aneuk ku, nyang keujeuet ureuëng awai keunan ku. Peugah bak gob, nyoe aneuk lôn ku. Nyoe ku alhamdulillah nyoe kali nyoe teungku nyan di dayah teungku juara leumboi sa ku. Aphai Mahli teungku, nyan Mahli teungku sirai plueng ji aphai ku. Pokok jih tapeugah jumlah sirai plueng ji aphai. Hai Mahli kon jeuet sirai plueng Mahli, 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 Mahli puan je. Meutuwah takheun keu aneuk. Tanyoe masya Allah, subhanallah. Na ureuëng nyang sampai bui geukheun keu aneuk. Nyoe na ngku. Bui keu aneuk. Teuka lewat beungéh that, alah hai bui paléh keuh. Bui takheun. Na aneuk nyang ka paléh nyoe karena takheun keu sabe, watée takheun bui paléh. Ya trét, ya teuma. Geutanyong lé mak, "Keupeue ka keunoe?" Meunyoe lôn aneuk bui, droeneuh ma bui. Mudah talét jih. Ibeudôh mi, tiap-tiap teuh bak mamplam, idong teuh bak mamplam, ya ayun-ayun mamplam, mamplam biraya mabui, mabui. Di ma iyup inoe, "Katreun, katreun keunoe ngak maté, kupoh ngak maté, kukutek-tek kau. Katreun, mani yak treun maté?" Engkah na bangai yak treun. Sira idong yu mabui, mabui, imai rayu aneuk bui paléh keu geudeh. Geuwoe lakau. Geukheun lakoe, "Hai peukaru that." "Ah, peukaru that, peukaru that, droeneuh mangat, eh?" Aneuk eu lé puatai kheun geuloe. Mampu ikheun. Ikheun mabui geuloe. Droeneuh mangat, eh? Mabui kheun lé aneuk teuh. Kadang pun takheun keu jih, "Ho kukheun keu jih aneuk bui." Soi lakoe buka beutôi, bu peue buet that lôn yah bui. Geudeungoe lé ureuëng sampéng rumoh, tinggai geuh hana ureuëng rumoh nyan bui mandum. Patôt keu bak ubi meusibak seulamat. Beuseuring takheun keu aneuk meutuwah gét. Doa ureuëng syik luar biasa. Man aneuk ngak meutuwah ku, ya, nyoe rahsia lôn meupeugah. Ah, nyoe rahsia, bèk neupeugah-peugah sapat beuh. Ngak lahé aneuk nyang saleh. Na galak neuh keu aneuk saleh. Supaya lahé aneuk saleh, teungku droe teuh beusaleh. Rupanya untuk taciptakan aneuk saleh, droe teuh beusaleh ngku. Meunyoe geutanyoe saleh teungku, tamita peurumoh nyang salehah, pasti lahé aneuk salehin. Meunyoe yah jih na seumayang, geumita peurumoh nyang na seumayang, aneuk hana payah yue seumayang, seumayang keudroe. Aneuk beutôi? Na tom neueu meunoe contoh. Watée mugrib teungku ni azan di meuseujid atau di meulasah ni. Hayya 'alal falah. Na rumoh geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuk?" "Nyan pat ko." "Pat?" "Bak mon. Teungoh kuteungoh seumayang." Bagah weueh tajamaah. Gét neupreh siat. Beudôh lakoe geuleueng tika. Walaupun rumoh brok, rumoh bantuan tsunami. Geuleueng tika bak sagoe rumoh. Peurumoh geudong siblah rakwi. Aneuk miet ubeut saboh deungon plueng-plueng keudroe lam rumoh. Geudong lakoe. Allahu Akbar. Peurumoh rakwi, Allahu Akbar. Aneuk miet ubeut saboh lam rumoh deungon plueng-plueng neuku idong, Allahu Akbar. Ieu lé ateueh yah. Ayah rukuk, Allahu Akbar. Ayah rukuk, aneuk teungku sujud. Lé sujud bak tika ieu ateueh yah. Ieu lé ateueh mak, icrup lé. Keunan rumoh nyan. Nah, seupôt rumoh. Rumoh nyang na seumayang. Nyang hana seumayang peubasai. Nyan, teungku. Soe yue aneuk nyan rukuk dan sujud. Ayah na rukuk sujud, ma na rukuk sujud. Ayah jih seumayang, ma seumayang, aneuk hana payah tayue seumayang, seumayang. Meunyoe yah jih peunyanyi, ma jih peunyanyi, hana payah peugöt aneuk keu peunyanyi, cit ka jeuet meunyanyi, Teungku. Aneuk paca ungu na teuingat neuh? Aneuk paca ungu. Na teumpat gampông paca ungu. Lewat Lancok ubé ôk. Manyak ka jeuet meulagu, ayah tukang meulagu, ma tukang meulagu. Aneuk uya-kuya bak TV na neueu. Manyak ka jeuet main sulap, ayahnya pemain sulap. Bahasa jih meunoe Teungku ngat mangat muphom, meunyoe ma jih manok, yah jih manok, teutap lahé aneuk manok, han mungken lahé aneuk keubeue. Meunyoe ma jih iték, yah jih iték, pasti lahé aneuk iték. Meunyoe ma leumo, yah leumo, lahé aneuk, meunyoe ma bui, yah bui, ya aneuk bui lah lahé. Tanyoe ma aneuk Teungku lagée ureuëng peugét kueh bolu jameun. Na taneueu ureuëng peugét kueh bolu? Geucok acuan bolu kan, nyang kuningan nyan. Dudoe geuteut arang, mita arang jameun mantong arang model pot, galom na open. Watée geuneuk peugét, nyang geuneuk peugét nyan nyoe keunan acuan ku, acuan bolu. Geucok boh manok, bék lé teupeungai poto, bék ilée hai. Galom siap kai poto. Jameun tadong poto na satu, dua, tiga, ka siap. Nyoe pane cret poto, nyan paih teungoh teuha babah. Meudeue teuba poto babah teungku teuha. Ipike teungku hana ganteng, meudai ganteng teungku. Man pakaian mantong lagée nyoe meuhi tuha, padahai kan muda mantong. Bukai lé. Nyoe keunong luweue paih bajée paih. Lagée mithun ni ureuëng. Buka. Nyan pi beungéh nyoe. Hai. Droeneuh hanjeuet sagai teungku ganteng. Tika beungéh nyoe. Awak muka ubat ganteng jeuet. Teungoh lôn meupeugah, ureuëng peugét kueh bolu geucok boh manok, bék lé na poto lom ah. Bék enteuk ka teungoh-teungoh nyan ka poto lom. Enteuk geupoto tiga beugét. Geucok boh manok teungku geuphok lam ayan, geupeubeukah boh manok geupasoe lam ayan. Geucok canca ya. Kan? Ka meunan jameun. Atau dudoe leumah akai geucok puréh nyan. Geuikat puréh ngon karét trok meu 50 neuk puréh nyan. Meusi hana puréh lagée nyang beu-o bak geurawot, dudoe ka jeuet ka beukheun ka meukarat bacut, geucok peunyampôh puréh ju sikrek, hum, geukoh peunyampôh tuha. Geurah beugleh, hum, ngon peunyampôh. Meunyoe jinoe kan ka na mixer. Drrrr, ngon mixer. Watée ka meukuboh boh manok ka masak, nyoe geuplè lam acuan, nggih. Acuan nyoe teungku beraneka ragam. Na gamba maséng-maséng. Peue ata peureulée geutanyoe. Bolu nyang tainginkan geutanyoe beugamba peue? Oh, peureulée beugamba eungkôt. Teuntée taplè lam acuan, nyan watée jeuet keu bolu pasti bolu eungkôt. Meunyoe geutanyoe peureulée nyang bolu jih gamba cicém, teuntée taplè lam acuan bolu nyang gamba, pasti jeuet keu bolu cicém. Meunyoe peureulée bolu nyan beujeuet boh manok, ya teuntée lam acuan boh manok. Meunyoe peureulée geutanyoe beujeuet keu bui, ta-eu nyang acuan bui. Nyan teuh jeuet keu bolu, pasti bolu gamba bui. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itulah contoh ureuëng peugét aneuëk. Tanyoe teungku uroe nyoe ta-eu aneuëk inong sidroe cukôp keutat, isôk siluweue cukôp keutat, isôk pakaian. Nyang peuraturan macam ipeugét lé peumeurintah. Uroe nyoe sabe-sabe meulalui dakwah-dakwah, sabe-sabe geupeugah lé teungku, tapi jimantong meunan pakaian, berarti bukan salah dia. Soe cit salah? Salah ayahnya. Pakon salah ayahnya? Roh geuplè lam acuan bui. Nyang keu jilahé aneuëk bui. Bék lé na gasa teuh lôn peugah meunan. Meunyoe dub nan hana gasa, pih hana tatu'oh peugasa lé. Meunyoe meunan untuk menciptakan aneuëk-aneuëk nyang saleh, droe teuh beusaleh. Droe teuh beusaleh. Tamita peurumoh nyang salihah, pasti akan lahé aneuëk-aneuëk nyang saleh dan salihah. Maka hadirin yang berbahagia, lôn puwoe bak salom meunoe keu ceurita sidroe ureuëng chik. Maka tameudoa keu aneuëk beugét. Talakée bak Allah. Lagée doa ureuëng inong jih bunoe, "Allahumma ja'al ibni Musa jalisa Musa fil jannah. Allahumma ja'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku temannya Nabi Musa nanti di sorga. Meulakée meunan. Alheuh nyan lagée doa-doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Oh Tuhan, neubi keu lôn aneuëk nyang saleh. Nyang talakée bak Allah, aneuëk saleh, bék lakée aneuëk carông. Itanyoe uroe nyoe beucarông talakée aneuëk. "Ya Allah, Teungku, aneuëk lôn beucarông, beucarông, beucarông." Beucarông, Teungku, meupeungeut teuh tanyoe sabe. Carông. Maka meunyoe aneuëk saleh Teungku lagée Nabi Ibrahim, geulakée, "Ya Allah, neubi Rabbi habli minas salihin, neubi aneuëk lôn saleh." Lahé Nabi Ismail. Maka watée geuneuk sie meulumpoe Nabi Ibrahim, geutanyong bak aneuëk, "Hai aneuëk lôn Ismail, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur maza tara." Nyak eu, lam lumpoe lôn, lôn kalon gata geupeureutah lé Allah geuyue sie gata. Fanzur maza tara. Kiban peundapat gata, nyak? Geujaweueb kareuna aneuëk nyang saleh, "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Ayah, peue nyang geupeurintah lé Allah neupeubuet, droeneuh akan neureumpok lôn aneuëk nyang saleh. Oh ma, geugeusuk dada Nabi Ibrahim. "Alhamdulillah ya Allah, ka trok doa lôn, ka neubi keu lôn aneuëk nyang saleh." Nyang keujeuet mangat jawaban. Itanyoe aneuëk carông talakée. Nyang keujeuet meusti takeudi leumah lumpoe lagée nyan, tanyong bak aneuëk, "Ayah, ilôn nyak kon lagée Nabi Ibrahim sang nyak. Nabi Ibrahim lhée malam turot-turot lumpoe geuyue sie aneuëk. Ilôn nyak, nyoe kupeugah bak kah. Ka 3 minggu nyak that-that lumpoe. Allah geupeurintah lôn geuyue sie kah nyak. Fanzur maza tara, kiban peundapat kah nyak?" Nyan iseuôt lé aneuëk tanyoe kareuna aneuëk carông. "Ayah, droeneuh 3 minggu lumpoe, lôn 3 buleuen kulumpoe that-that geuyue sie droeneuh bak. Thang paih droeneuh pak, droeneuh ka tuha neuh. Neuh meuneumeuman ai lé, tapabé droeneuh lé pak." Nyan aneuëk carông kon aneuëk saleh. Maka hadirin yang berbahagia, itu yang pertama, seorang anak menyangkut ngon ureuëng tuha. Cukup le Teungku cerita-cerita, legenda-legenda jameun awai yang menceritakan tentang durhaka aneuëk kepada ureuëng syik. Pada di Padang na cerita Malin Kundang, ya. Di Aceh na Amat Ramayang jameun. Nyang jiuet lé batée, jeuet keu batée. Ka lheueh na, Teungku, nyan sebenarnya cit hana peureulée peugah lé, itu cerita, itu dakwah, dakwah akbar nyang bahasa Teungku. Ngat jeuet keu contoh keu geutanyoe mandum. Ka saboh. Meunyoe meunan puasa Teungku, sigohlom tapuasa, alangkah bahagia aneuëk-aneuëk yang bisa membahagiakan orang tuanya. Peuseunang ureuëng syik Teungku lé. Ngat geutueng Ramadhan lé Allah, nyan keuh barô tapuasa, beugét ngon ureuëng syik. Nyang keudua, menyangkut manusia dengan manusia. Menyangkut manusia ngon manusia, nyoe pih cukup hék Teungku. Pakon? Hablum minan nas. Meunyoe taeu lam kitab, di dalam kitab Bajuri, Teungku, lam kitab Bajuri mantong kitab ban-ban ureuëng beuet. Nyang hinan cit meutuléh lé Teungku bak Bajuri keudua, bék salah lôn, ka treb hana lôn seumeubeuet-seumeubeuet Teungku. Tapi yakin lôn sang lam Bajuri keudua. Lam Bajuri keudua bak phon Teungku ka meureumpok inan, huköm ngon manusia nyoe meukriet-kriet Teungku. Huköm ngon Allah meumeuáh-meuáh. Artinya ngon Allah mudah lakée meuáh, tapi ngon manusia nyoe meukriet-kriet, artinya payah Teungku. Maka huköm nyang menyangkut ngon manusia, satu contoh lôn peugah sejarah Nabi Daud jameun, na lôn peugah ka cerita nyan. Bak galom mandum droeneuh cukup hék. Nabi Daud bak saboh uroe Teungku geulop-lop, masa Nabi Daud keu na Zabur, na Taurat, awai yoh gohlom na Quran. Rupanya ayat-ayat nyang na lam Quran nyan, lam ayat lam Taurat na cit Teungku jameun. Geulop teuk, ada ayat Allah yang berbunyi begini. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiban nas. Meunyoe bahasa geutanyoe Aceh meunoe ngon mangat muphom go, ipike lé manusia nyan. Ayyaqulu amanna, meumada ikheun-kheun amanna, kamoe ka meuiman. Peumada kheun mantong meuiman, kheun Allah. Wa hum la yuftanun, padahal mereka belum dicoba. Jadi rupanya hanjeuet peugah droe meuiman, wa meunyoe gohlom na cobaan. Watée lheueh geubri cobaan lé Tuhan, siap geuhadapi cobaan, nyan barô meuiman go. Nyang keujeuet untuk siap menghadapi cobaan, puasa keu meunan go. Geuhôi lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu," hai ureuëng meuiman. Ureuëng meuiman teuh nyang ka siap, siap untuk deuk, siap untuk grah, siap untuk meulawan hawa nafsu. Nyang keu peujuangan. Maka hadirin yang berbahagia, neupeugah lé Allah meunan. Peue pike lé manusia nyan meumada ngon kheun-kheun amanna, wa hum la yuftanun, padahal mereka belum Kami coba, kata Allah. Rupanya Nabi Daud teungku lheueh geubaca ayat nyan teuingat geuh. Lôn nyoe ureuëng nyang peugah droe meuiman, tapi lôn kok hantom pernah geucuba lé Allah. Teuingat Nabi Daud. Rupanya lheueh geukheun meunan teungku meutuwoe geuh teuk. Ka treb bak treb, treb bak treb, ka tuwoe Nabi Daud. Bak saboh uroe teungoh geuduek-duek Nabi Daud teungku, meuipo teuh cicém saboh. Ipo cicém nyang cukup lagak, cicém nyan hantom geu-eu Nabi Daud. Hôi jak cicém nyan, itamong lam istana Nabi Daud. Taipo lam istana Nabi Daud teungku, ho-ho nyang idong cicém nyan geukalon lé Nabi Daud. Iputa-puta cicém nyan hana idong-dong kui, Nabi Daud pih meuputa ulée meusaboh istana. Geu-eu lé cicém nyan, ipo lé keudeh, idong lé keudeh. That lagak cicém su-su tari teungku. Akhirnya cicém nyan iteubiet dari dalam istana, ipo u luwa, meugeuseutôt di Nabi Daud. Geuseutôt, geuseutôt, hôi jak cicém geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt. Rupanya cicém nyan idong ateueh bak kayée rindang sibak. Kon bak kayée dub nan teungku, raya lom bak kayée. Idong ateueh bak kayée nyan. Nabi Daud geudong geukalon ateueh bak kayée nyan. Panyang na cicém. Di miyueb bak kayée nyan na kulam. Na kulam saboh teungku. Rupanya lam kulam nyan na aneuëk inong sidroe balheueh manoe. Balheueh manoe teungku, cukup tari sinong nyan. Iduek yub bak kayée meusadeue. Teungoh jiadée-adée ôk, ôk cukup tari teungku, lagak that ôk jih peugah lam kitab. Itam panyang teubai teungku, pokok jih sangkira na, meusti sangkira udeb jih teungku, meusti mantong udeb jih. Mungkin peumeunang Sunsik tahun 2500 jih teungku. Lagak that ôk. Maka aneuëk inong nyan teungoh iduek yub bak kayée nyan. I Nabi Daud geupeurati ateueh cicém i wateueh jih. Kalon ateueh cicém nyan Nabi Daud that treb geupeurati. I cicém nyan pih grôp-grôp ateueh bak kayée. Rupanya meukleb mata Nabi Daud. Watée meukleb mata teungku, meukalon teuk u yub. Meudeuh teuk sinong nyan. Di sinong nyan watée ieu ateueh Nabi Daud teungku, jiploh ôk jih, meujitôb teuk tuboh ingat ôk. Meutamah lagak teungku. I Nabi Daud teuingat geuh nyoe basa geutanyoe, "Masya Allah, hebat burung yang di atas lebih hebat burung di bawah." Hai meunyoe basa geutanyoe. Lagak nyang yub lagak. I sinong nyan pih ieu ateueh Nabi Daud, i Nabi Daud pih geu-eu ateueh sinong nyan, terjadilah pandangan pertama. Awal aku berjumpa, seolah-olah hanya impian yang belaka. Lagée-lagée lam lumpoe. Meunyoe kheun aneuk muda meunasah blang pih kheun nan teupeu, droeneuh tom deungoe, lôn na deungoe. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Kon phon bak seutang, itreun bak aneuk jari droeneuh. Paih lagak sinong nyan. Aku watée lagak that sinong nyan teungku, sab geupaleng keu Nabi Daud, óh laén pih pura-pura teungku. Hawa 100 teungku, malée 1000. Meunan aneuk muda laén lewat, geuhôi Nabi Daud, "Mas, rene sik arek tak tekon." Bahasa Arab toe gunong nyan teungku. Arab jih teubagi dua, na Arab Badui na. Rene sik arek tak tekon. Ceh wai tok sing cogong kono iku sopo jenenge? Endi ya Rasulullah sing cogong kono iku? Wah jenenge Putatah ya Rasulullah. Wes enek bojoi urung sik tunangan. Wah, sopo jenenge tunangan ni? Nyai droeneuh hana teupeue kan? Sabai lôn pih mumang ku. Hai meunyoe bahasa geutanyoe keu meunoe teungku, bang, mas, bahasa awaknyan mas, bahasa Jawa, asai kureueng mas, nyang keujeuet meunyoe ka musim karat meuh ku jak ju Jawa. Geutanyoe inoe trok, harap bebe 2 juta yue meuh, di Jawa pane, 300 ribée ka meuh cit. Mas, rene sik arek tak tekon, keunoe jak lôn keumeung tanyong, cawoe tok sing cogong kono iko sopo jenenge? Cahwe thok seng cokong konoe ku nyan aneuk inong nyang duek nyan soe nan. Wah, ceunange Butatah ya Rasulullah. Nyan nan jih Butatah. Wah, senek pucue, pukana lakoe, urong sik tunangan, baru tunangan. Tunangan nyan soe po ceunange? Soe nan tunangan jih? Tunangan nyan ceunange Auria. Nan tunangan sinong nyan Auria. Pat gampông bek lalé nyan sabab pastri dua bahasa he teuh. Pat gampông, dak pasal tanyoe toe inoe ya Rasulullah, nyang pat beulara nan, dak pasal tanyoe pat blang reuem lah. Beudôh jak dia kalon, geukheun Nabi Daud siap peuleumah dia. Peuleumah teuk nyan aneuk muda nyan nyang beunama Auria. Teuk geukalon lé Nabi Daud, oh cocok. Cocok that. Pakon? Yang muda ganteng, yang aneuk agam ganteng, yang gadis manis, bagaikan pasangan, bagaikan Romi dan Juli keunoe nyan. Man Juli toe keunoe tanyoe jalan jak u Takengon. Nyoe kon. Iban dan peugah rabak droeneuh ngon muphom droeneuh. Peugah Romi dan Juli, nyan si Romi nyang tinggai Juli. Nyoe kon, Juliet pui kheun. Meunyoe bahasa jameun bagaikan pinang dibelah dua, keunan? Ah, maladum na cit pineung geuplah dua, siblah brok ipajoh lé ulat. Pasangan yang serasi lah. Tingat Nabi Daud meunyoe jih tunangan nyan lakoe, nyan keu lakoe, cocok, cocok. Beudôh Nabi Daud geuwoe ateueh rumoh. Tapi Nabi Daud tinggai geuh, tinggai geuh. Adak meujeuet keu peurumoh lôn nyan si mantap. Tingat Nabi Daud nyan peurumoh teuh gron. Ka keuh rupanya trok u rumoh teungku malam, meuhana teuteungeut Nabi Daud. Hana teungeut ku. Geupet-pet na, teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Cit na teumikir teuh ahong kiban cara ahong. Pokok jih teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Tingat keu sabe-sabe ngon. Tingat Nabi Daud. Adak meusangkira geutanyoe na kuro takheun meunoe na. Mungkinkah ada perasaan yang sama agar terungkap tabir cinta ini? Andaikan ku mampu menggugah hatimu, rahasia cinta akan menjadi nyata. Malu, malu. Taneuk jieb ié payah tamita akai. Bukai lé. Teungoh lôn peugah, hai keuneuk peugah na malée geuh. Nyoe bahasa bunoe kon patah. Hawa 100, malée 1000. Brat malée ngon hawa. Kiban cara beujeuet keu peurumoh lôn, alah, alah. Payah hub tinggai geuh. Watée tingat Nabi Daud meunoe tinggai geuh, "Oh, lôn raja. Lôn kon sidroe nabi, lôn sidroe peumimpin. Peurintah lôn payah ipatéh lé ureuëng mandum. Meunyoe meunan singoh kuhôi ubena aneuk muda mandum, kupeusapat, kujak muprang." Tacok aneuk muda nyan, tapeugah jih keu keumandan. Tayue jak jih keu, watée timbak lé musoh dak basa geutanyoe, keunong keumandan ilée, nyan tunangan keumandan ka urusan tanyoe aju. Meunan tingat geuh. Beudôh singoh nunggu. Peugah di pengumuman, man cara peugah pengumuman keu macam-macam, jameun kan. Jameun na tingat nyan di meunasah blang nyoe awai. Na, awai that ruji. Awai that Teungku, yue thon-thon padum. Pokok jih watée nyan gohlom tingat lôn dan gohlom tingat droeneuh, na tingat. Titreb that ka. Jameun teuh keuneuk hôi ureuëng geuyue jak u meulasah na rapat-rapat, na tambo jameun, na tingat? Ah, tambo kan. Sampai na gampông di Aceh nan meunasah tambo. Na tambo. Nyan tambo nyan kan. Jinoe uroe nyoe ka jareueng na bak meulasah. Mantong na teungku daerah nyoe mantong na tambo kali lôn u beuraya tambo nan teumpat droeneuh. Ana bak dayah Teungku Salihin neujak. Ya, bak dayah Teungku Salihin bak ulée kama na tambo u beuraya geupeugét. That meujameun ngon nyang udeb geuh. Ya. Tapi hana peue ureuëng kulong ngon nyan. Ya, malam baroesa jih sipot 3 malam inan yue bak mé lôn peugah ba dua. Arak sikhan bak abéh pajoh boh mé lôn. Bukai lé. Jameun nyang keu nyan geupéh di tambo nyan trok geupeusapat ureuëng. Dan tu'oh ra geupéh tambo. tambo jameun. Tapeue anjeut tapeugah droeneuh. Buka ka keu kon tambo ka keu kon. Ai, geupeugah pengumuman lah. Nabi Daud, bak karena watée masa Nabi Daud gohlom na tambo. Bèk enteuk ka dawa lom. Pengumuman kepada seluruh masyarakat, aneuk miet muda, meutamon mandum singoh, meusapat mandum. Na pengumuman resmi, aneuk muda mantong. Meusapat aneuk miet muda. Teuka meusapat aneuk miet muda mandum ku. Geukheun Nabi Daud. Beudôh gata-gata mandum jak muprang. Soe nyang maté lam prang, maté syahid. Dan ureuëng-ureuëng nyang maté syahid, tempatnya adalah syurga. Uma ureuëng kukuk siap, siap, ya Nabi Allah, siap. Neukheun Nabi Daud, bak tunangan aneuk inong jih keunan si Butatah, nan si inong jih Butatah nanggo. Tunangan jih Auria nan. Geuhôi teuk Auria keunoe jak, siap, ya Nabi Allah. Kah kuangkat jadi kumandan. Siap, ya Nabi Allah. Ureuëng asai ka teuangkat keu kumandan ku, su that galak ureuëng, walaupun nampak kantô. Siap, ya Nabi Allah. Singoh beudôh beurangkat. Dah beurangkat, Teungku. That siap jih karena jeuet keu kumandan ku, tinggai kumandan. I Nabi Daud tinggai kumandan ka ureuëng jak ikeue, Teungku. Jameun hana sidawé nyoe kumandan tinggai likot. Kaum balek-balek. Hai. Nan taneu jameun teuingat lôn manyak-manyak lôn jak sikula kan. Kamoe watée keuneuk tamong nyang watée jak sikula bak min jameun dak jameun jinoe SD kan. Nyan kumandan ikeue dong nyan. Sikeunoe kumandan upacara atau kumandan lé peue-peue watée keuneuk tamong nyan baris. Siap, gerak. Ke depan, gerak. Istirahat, gerak. Istaqim, istaqim, salaman. Assalamualaikum. Ya, awai roh jih. Nyan likheun assalamualaikum baru tamong mat jaroe guru mandum tamong. Nyan awai roh jih nyan. Kumandan dong ikeue, tapi dawé nyoe lôn ka balek-balek. Na nyang taeu kumandan jak jalan, brum, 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 dam breng kan. Nyan kumandan likot dia dengar. Ya, bung, ayo terus, kumandan likot. Nyang keujeuet muprang dawé nyoe pi le kumandan likot. Bukai lé pubuk ka keunan lom. Rupanya kumandan nyan teuingat si muda nyan, aneuk muda nyan, jeuet kumandan. Ibeudôh jih Teungku singoh keuneuk beurangkat, jak meureumpok teuk ngon peurumoh, ngon tunangan, ngon si Butatah. Peugah bak Butatah, "Butatah, amanah Nabi Allah Daud, lôn singoh jak geuyue beurangkat prang. Nyoe prang beudôh jak muprang nyoe. Rayeuk that pangkat, rayeuk that derajat, macam lah cerita." Di tunangan nyan Teungku, mi peugah teuh bak si Auria nyan, "Bang, bèk neujak, Bang." "Hana peue?" "Bang, bèk neujak, Bang. Kadang peue-peue lé." "Hana peue lom kumandan?" "Kumandan, kumandan, Bang. Pi droeneuh ka hana meusapeue pi, meukanto nampak." "Hana peue kumandan?" "Kok jilong kumandan bèk ya keuh?" "Bang, até na mangat, Bang." "Hana masalah, Dik. Lôn teutap tameurumpok keulayi tanyoe inoe, kah kapreh lôn yub bak kayèe nyoe, lôn teukuoh inoe tameurumpok keulayi." "Ka keuh nyoe meunan, Bang, nyoe ka neupeugah hana doa peugah." Beurangkat teuk. Rupanya Teungku singoh ka padub uroe beudôh woe teuk, woe teuk ureuëng-ureuëng pasukan Nabi Daud woe. Nabi Daud geujak-jak tanyong lé, "Kumandan ho?" Ha, tanyong ureuëng laén, "Kumandan deh." "Kumandan ho?" Jaweueb lé aneuk buah, "Kumandan, innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Meuninggai lam prang. Nabi Daud Teungku bak babah, "Innalillah." Tapi hati kecilnya, "Alhamdulillah." Ada bahasa geutanyoe meunan. Di sinong nyan Teungku rata jak tanyong bak gob, "Na neueu pa kumandan lôn, abang lôn Auria?" Hana. Tanyong bak ureuëng jih, hana. Meususah teuh. Ka iduek yub bak kayèe nyang ka sikhan uroe, hana jiteupeue kheun Teungku, meurôh teuh ikheun sikrek. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini, datanglah. Kedatanganmu kutunggu telah lama, telah lama aku menunggu. Selain, pokok jih ni sambung bak Ridho Rhoma, apa kuat sambung nyan. Hai nyang bahasa lagèe nyan. Pokok jih janji hinan meurumpok, ka hana trok ureueng. Ka keuh rupanya na ureueng puwoe beurita bahwa Auria telah gugur di medan peperangan. Meuweuh itu, nyang keumiduek teuh tinong nyan meuiru teuh ie mata. Sehingga ka padum-padum uroe teungku beureuselang, beudôh Nabi Allah Daud meugeujak teuma tinong nyan. Jak Nabi Daud, geukheun Nabi Daud, "Butatah, ada apa ya Nabi Allah?" "Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang pergi sudah pergi, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti." Keu geulantoe, keu geulantoe. Bahasa Indonesia kiban takheun? Ka keu gelanti ju lé. Menggantikan nyang baru dengan. "Aku siap menggantikan." Itu oleh Butatah, "Ya Nabi Allah, aku pun hampir tak naik pikir." Ham tu jih hai pikir. Nyan nyang ka neupeukhem lôn, peue salah lôn peugah peue? Hai. Ék bahasa Indonesia peue? Pikir? Ada betul ék pikir tidak naik pikir. Oh, sang-sang gob bangai, padahai droe geuh bangai nan teupeue. Ka keuh dudoe akhirnya teungku meunoe meuteun lôn peugah singkat karena malam ka jula. Ka jula. Geukheun lé Nabi Daud. Ka keuh ikheun lé tinong nyan, meunyoe bahasa nyoe, oke lah. Oke ya Nabi Allah. Oke bahasa lawét nyoe. Bahasa Inggris. Itanyoe lawét nyoe ka canggih teungku, ka jeuet bahasa Inggris, dak hana tajak sikula jeuet bahasa Inggris. Keu jeuet hana peue that karat that nyang meurunoe. Uroe nyoe lôn kalon nyang peugah-peugah haba-haba HP mandum. Halo, halo. Ya, ya, ya. Singoh apa pada ni, ya? Apa-apa dua. Oke, oke. Oke, beuh. Oke, beuh lom. Oke, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Dan mending nyoe bahasa droe tu, insyaallah, insyaallah. Kemudian, nyoe kan, oke, beuh. Oke, beuh. Di oke, bahasa Aceh, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Nyan tanyong bak kafe, kafe bangai. Cinta nyang bawa Inggris, "Mister, you understand oke, beuh? Anda tahu oke, beuh?" No, jaweueb kafe. Hanjeuet. Tanyoe lagi kiban-kiban bahasa, lagi ureueng peugah ba, "Halo, halo. Halo, assalamualaikum." Halo, assalamualaikum. Salah nyan. Hanjeuet kheun halo, assalamualaikum. Halo bahasa kafe, assalamualaikum bahasa droe teuh. Assalamualaikum ilée jih. Assalamualaikum. Hai teungku ngat gaul bacut, tamah halo likot. Assalamualaikum, halo. Waalaikumsalam, halo. Ka meunan lah. Bukai lé. Nyoe lama na lheueh-lheueh cerita. Nabi Daud, mantong cerita Nabi Daud. Rupanya teungku, tinong nyan ka keuh jadeh meukawen ngon Nabi Daud. Watée ka jadeh teungku sedang berbulan madu. Teungoh seunang-seunang lam istana teungku. Ternyata pada satu hari datanglah apa yang dijanjikan Allah. "Ahasiban nas ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun." Bék kapeugah-peugah droe keu meuiman mantong nyoe gohlom trok cobaan. Ternyata cobaan itu datang kepada Nabi Daud. Peue ata cobaan teungku, dua droe ureueng geumeupaké masalah kaméng. Nyang sidroe na kaméng 99 boh. Nyang sidroe teuk na kaméng tok saboh. Ureueng 99 boh kaméng nyoe geulakée bloe kaméng saboh ngat paih 100. Di ureueng nyang saboh kaméng nyoe geuglang gaki lam tanoh han geupeubloe kareuna tok saboh. Beudôh meudawa jak teuma Nabi Daud. Geutanyong lé Nabi Daud, "Pakon kameupaké?" Ijaweueb lé ureueng nyang saboh kaméng, "Ya Nabi Allah, lôn tok saboh kaméngku, jih 99 boh, ilakée ata lôn saboh, ngat paih 100 keu jih. Ilôn han kupeubloe, ya Nabi Allah, kareuna nyoe adalah satu-satunya, nyoe pusaka ku kon kurnia." Hai meutuji ata pusaka ureueng chik. Ilôn tok saboh, ya Nabi Allah, jih 99 boh, keupeue ilakée ata lôn? Hôi neuk ba lom keu jih. Hana sép lom jih. Watée geudeungoe meunan teungku, muka Nabi Daud, mirah muka geuh. Nyoe basa geutanyoe meugeudhôt teuh ureueng nyang 99 boh kaméng. Hai! Kah 99 boh kaméng, ata gob saboh ka kerat. Ternyata ureueng nyang 99 boh kaméng nyan teungku watée geudhôt Nabi Daud, ikhém. Teuingat Nabi Daud, pakon teuteudhôt ikhém. Geudhôt lom lé Nabi Daud, peue hana kadeungoe kah? Ikhém lom. Dua goe ikhém. Kheun Nabi Daud, "Keupeue ulak-ulak dak pasal geutanyoe?" Heh, seunyum lom geuh. Ternyata Nabi Daud introspeksi diri. Kalon droe geuh, pakon ikhém lhée goe, kudeuet ban lhée goe ikhém. Dudoe teuingat Nabi Daud, sab ban teuingat Teungku, ur, geubeudôh geuplueng Nabi Daud, hana geuseuleusai kali masalah nyan Teungku. Ternyata ini dua orang malaikat. Sidroe malaikat na kaméng 99 boh, saboh na kaméng saboh, itu geusindir Nabi Daud. Pakon? Di ureuëng 99 boh kaméng geulakée bloe kaméng saboh, di ureuëng saboh kaméng geupeutheun han geupeubloe Teungku. Ternyata Nabi Daud, yoh gohlom geumeukawen ngon sinong nyan Butatah nyan Teungku, ka na peurumoh 99 droe. Geutamah ata gob saboh ngat paih 100. Nyan keuh geusindé Nabi Daud lé malaikat. Ata masa jameun uroe jih meukawen Teungku le-le nabi awai. Nyang paleng niet meukawen Nabi Muhammad peuet boh. Ahlinya nyang paleng niet lom umat Muhammad saboh. Geutanyoe tok saboh Teungku meudua hana jeuet, padahai jeuet meukawen peuet, tapi hana jeuet sagai. Geutanyoe ngon keu kodim Teungku ya Teungku peurumoh. Nyan meukodim Teungku, meusti kodim atau Kopassus Teungku. Kopassus nyan gob ijeuet koh takue, tapi ngon peurumoh rumoh ngon Teungku. Ikoh takue jih lé peurumoh. Han beudé. Meunyoe tamat beudé Teungku, meunyoe beudé, meunyoe awak nyan jak uroe jih, AK-47, ataupun meunyoe ata awak teuntra pakai M16 Teungku. Nyan meunyoe gob bak ulée tapeuduek. Coba tembak, mati kamu. Kayaknya, nyan meunyoe ngon gob, i peurumoh, ci rumoh Teungku. I peurumoh tu cancai mat, coba tembak, coba tembak. Beudé-beudé tu. Ureueng inong teuga Teungku, leumoh-leumoh tapi teuga. Taeu hi leumoh Teungku, tanyoe agam saboh ngon Teungku. Nya. Nyang keujiek tanyoe masalah meukawen nyan han tayue. Tanyoe yo Teungku, ilôn nyang pikeran lôn nyan Teungku, singoh di akhirat geupeudong tanyoe agam lam padang mahsyar, geutanyong Nabi bak tanyoe. Gata nyoe umat lôn, nyoe beutôi. Na yo keu huköm lôn, yo geukheun Nabi sulet. Kah leubeh yo keu peurumoh keu ngon huköm lôn. Ajak lé ku, ajak lé. Leubeh yo nyan ku. Hana beuteh ci neutéh woe sigoe rumoh. Nyang teuk neuwoe rumoh neupeugah bak peurumoh. Nyoe lôn reuncana keuneuk meukawen laén saboh teuk lagée geupeugah Teungku lagée lam agama ju lagée lam Quran. Nyai peurumoh icok ju parang ya sah nyoe Teungku. Bak ulée teumpat éh ya sah parang. Pleue-pleue lé nambah beusoe teumpat éh, seni, seni. Peugah lé peurumoh nyan, "Hai, bulée bajôh parang nyoe." Hana tajaweueb peugah talông peugah. Ibu ju parang. Silakan. Silakan meukawen. Ya, yub ateueh kukoh, yub ateueh. Ha, musoh jih yub ateueh nyan kukoh takue, kukoh aki neu. Bukai lé, peubuet ka keunan. Droeneuh pih teuka lewat ureueng laén hana neuyue trét. Nyoe ka lagée ureueng meurunoe moto phon Teungku. Ho-ho nyang keu ju. Keubeuna, beuna supir sidroe teuk tukang gila-gila ri meurek lé, nyoe jangan ke situ sini, ya meunan. Bukai lé. Teungoh peugah peue roh keu Nabi Daud, peubuet ka ureueng meukawen dua. Rupanya geusindé lé malaikat Teungku. Nabi Daud ka na peurumoh 99 droe. Tapi nyang saboh goe ata gob geukarat. Maka geuplueng Nabi Daud geuék ateueh bukét. Di ateueh bukét geusujut Nabi Daud Teungku 44 uroe, hana geupajoh makanan, hana geujieb ié meusaboh tijoh. Hana geubeuet-beuet ulée, pakon malée keupada Allah, sindiran Allah, bunoe Teungku. Sehingga geulakée amphon, geulakée meuáh. Ié mata Nabi Daud, tiep uroe teubiet Teungku, teubiet ié mata. Keunong naleueng, maté naleueng lagée keunong racun Roundup. Meunyoe kon Teungku cit Teungku kalon lam kitab Qisasul Anbiya nyang talôn peugah nyoe, meutan sang teuk ka ceurita lom mata rekayasa. Rupanya Teungku geulakée amphon bak Allah, geutreun malaikat. Neupeugah lé Allah, peugah sigoe bak Daud. Watée treun malaikat Teungku geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Nabi Daud bak malaikat, geukheun lé malaikat, "Ya Daud, taubat gata hana geutueng lé Allah." Geukheun lé malaikat, "Taubat gata hana geutueng lé Allah." Geujaweueb lé Nabi Daud, "Pakon ni malaikat han geutueng taubat lôn?" Geujaweueb lé malaikat, "Karena menyangkut dengan manusia." Auria nyang maté lam prang jih, walaupun kon buet gata maté, tapi program gata, Daud. Nyan, menyangkut manusia, bék tapike tanyoe, ilôn hana kupoh ku, pi program ku. Nyang atur program yue poh gob. Tak ya tu. Han seulamat tu. Ilôn cukup ya lôn uroe jih awai Teungku, masa Abdullah Putih, ya, gubernur. Yoh gohlom Irwandi. Alèh nyan teumasok idéh bupati-bupati nyang na di Aceh Timu watèe nyan kan teungoh sibok-sibok GAM. Nyan ulèe Ishak Daud watèe nyan Teungku na nyang bayeue 150 juta, malah peugöt pengumuman bak koran. Malah watèe nyan bupati daerah Aceh Timu geupeugah, "Kalau saya Ishak Daud tertembak, kepalanya 100 juta." Nyan paki Teungku, kon awak timbak mantong meurusan, ureueng-ureueng nyang jamin meurusan, paki nyan. Nyan hom singoh meuleu-leu di akhirat. Meunan cit uroe nyoe Teungku tapeugöt program. Tanyoe tukang yue taatô gob Teungku. Tayue bak gob walau kon tapeubuet keudroe. Inilah yang dijawab oleh Allah lam cerita nyoe. Geujaweueb lé malaikat, "Daud, ureueng jih maté, urusan gata, Daud, program gata, gata nyang atô. Beudôh ya lakèe meu'ah." Geujaweueb lé Nabi Daud, "Wahai malaikat, si Auria telah meninggal, jih ka meulinggai. Walau ka meulinggai, beudôh ya seutôt jrat, duek ateueh jrat, lakèe idin bak Allah untuk lakèe meu'ah bak kubu." Nyan, kan jeuet meunyangkot ngon kubu Teungku. Nyang keujeuet sampoe uroe nyoe geutanyoe mantong ureueng jak-jak bak kubu jak meudoa kan. Walaupun na peundapat ureueng han jeuet ata nyan, nyan nyang peundapat han jeuet Teungku. Tapi ulama-ulama dum tu. Maka bak kubu ulama Teungku na nyang modal sithon dibeuet lé ureueng. Peue urusan nyang ka meunyangkot ngon kubu tu? Almarhum Abu Manan di Alue Lhok Teungku, Alue Lhok Peureulak, almarhum Abu Manan. Meulinggai Abu Manan Teungku, rab sithon ureueng beuet bak kubu Teungku. Asai lôn jak lôn, lôn kalon, sabe na ureueng duek beuet bak kubu. Uroe nyoe kubu-kubu ulama, kubu Abuya Muda Wali Teungku. Abuya di Labuhan Haji, sampoe uroe nyoe teutrok ureueng Teungku, mantong iduek bak kubu ibaca doa Teungku. Na Quran, na Yasin inan. Bak kubu Teungku Syahid Lapan, dum na meususon Yasin ngon Quran. Walaupun uroe nyoe kajak peugöt bisnis ureueng kajak meukat kacang inan. Itanyoe bak-bak pat nyang keuramat inan bisnis meukat kacang, meukat bodrin inan ju. Nyang ban akai ureueng Aceh. Nyang meunyoe Jawa sipak yue eu mai mandum. Ya. Uroe nyoe kubu di Aceh sai ka keuramat bacut, ilhat ija putéh dua ôn nyang kana ureueng duek inan meukat, meukat kacang, meukat lé peue-peue meukat yue. Ya, dumpeue ju inan. Memang keuseumpatan bak ibadat uroe nyoe ladang job. Asai kana dakwah, kana ureueng meukat balon. Nyan meunyoe tapeugah teutap karu Teungku, nyang keu Teungku dakwah beungéh. Malah lôn kalon na daerah-daerah keudeh agak u barat bacut, u barat bacut daerah-daerah Pidie Teungku, nyan leubeh gawat lom. Teungoh sibok lagèe nyoe Teungku, kana ureueng tamong nyan lam kawan ureueng inong nyan. Hana pre-pre, jak ba ranu, kacang, boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh. Jak meukat boh puyôh lam kawan ureueng inong. Alamat meunoe Teungku, tadakot ukeue jibeudôh puyôh meukat boh gobnyan, na ya keuh. Kan meunoe sibok gob dakwah sibok nyan. Peue urusan nyan? Adak meudeh kan watèe ibadat lagèe ibadat lah. Maka uroe nyoe mandum hana serius lé. Ureueng dakwah hana serius, nyang deungoe hana. Memang hana deungoe lé, keumanö peugah. Memang ka job brat nan. Malah lôn tuan di Pidie Teungku, nyan sering that watèe woe dakwah cit ureueng inong geujak meunyoe bak kaca moto. Meunyoe jan rulung tôp kaca moto kon sombong Teungku nyang ka ilôn pike keu nyan. Geucungok dalam, Teungku malam singoh pat lom. Lôn tanyong soe droeneuh, kamoe dari keulompok meukat kacang, Bu. Nyan dakwah meudeungoe tangai ideh tinggai. Nyo. Pernah itelepon lôn, Bu. Ureueng inong telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Keu lôn peue keuneuk tanyong huköm?" "Teungku, malam singoh pat, Teungku?" "Nyoe soe?" "Kamoe, Teungku, dari keulompok meukat martabak." "Alek ku." Nyo, Bu. Aleh pat geuteumé leumboi lôn, Bu. Maka uroe nyoe nyang keu duek bak kubu, Bu, duek bak kubu meudoa. Pakon hanjeuet nyan? Nyang hanjeuet talakée bak ureuëng lam kubu. Bék bak ureuëng lam kubu nyan talakée, "Droeneuh neubi keu lôn, neubi keu beumudah raseuki lôn, hai Teungku hai." Meusti tajak bak Abu Ibrahim Waila meuninggai, "Abu Ibrahim, neubi keu lôn beukeuramat lôn, neubi lôn péng beuleu." Nyan nyang ka salah. Itanyoe tasadeue keunan ngon beureukat Abu nyoe, ya Allah, neubi, ya Allah, nyan. Maka tanyoe na watée meudoa meunoe, Teungku, ila hadratin. Nyoe walaupun ureuëng na nyang han patéh, Teungku, nyoe lôn peugah aju, lôn peugah aju, nyang han patéh ho. Nyoe lôn peugah keu ureuëng nyang patéh sagai. Ata lam Quran ka ya ayyuhallazina mandum geuhôi Tuhan. Ureuëng meuiman geuhôi Tuhan. Pakon geuhôi ya ayyuhal kafirun? Beuleu, kafé lam geuhôi. Hai kafé hai pulan, hai kafé hai pulin. Tapi ya ayyuhallazina amanu geuhôi Tuhan, nyang ka meuiman geupeuingat. Nyang hana meuiman peue tapeugah nyan, cit ka hana deungoe. Lagèe ureueng kheun, "Ih, Teungku, na nyang na teupeugah cit ureueng jak Jumat sabe-sabe. Keu ureueng hana jak, apakah han peugah?" Pajan na peugah nyang cit hana jak? Mandak seutôt jih keudéh lam laôt, jak peugah nyoe bèk tuwö neujak. Mungken dia adang khutubah Jumat bak jalan, "Saudara-saudara, bèk tuwö neujak bak Jumat." Nyang tapeuingat nyang ka jak nyan, nyang ka trok u meuseujid, bèk saban ngon ureueng nyang hana jak nyan maksud. Nyang geupeuingat ureueng meuiman. Maka dak geubi balai Tuhan keu soe? Keu ureueng meuiman. Keu ureueng meuiman nyan ujian, tapi keu ureueng hana meuiman itu musibah. Nyan beda, Teungku. Meunyoe ujian, Teungku, untuk ék pangkat, untuk ék tambah derajat. Tapi meunyoe musibah memang laknat Tuhan keu jih. Maksiat jipeubuet. Nyan hadirin yang berbahagia, bukai lé. Nyang teungoh lôn keumeung bunoe, beudôh Nabi Daud geupeurintah lé malaikat, kheun malaikat, "Beudôh jak seutôt kubu, duek ateueh kubu lakèe meu'ah." Beudôh Nabi Daud, Teungku, geutreun jak seutôt kubu, meuteumeung kubu si Auria nyan. Watèe meuteumeung kubu, geuduek bak kubu. Geulakèe idin bak Allah, "Ya Allah, neubi idin keu lôn siat, lôn keumeung peugah haba ngon roh si Auria nyoe." Geubri idin lé Allah, meujeuet peugah haba ngon, jeuet peugah haba langsong. Nyoe, Teungku, kan, Abu Keumala almarhum. Nan turi Abu Keumala? Nyang tinggai di Medan. Keumala nyan di Sigli. Teungku Syahbuddin Syah. Teungku Syahbuddin Syah nan geuh. Ureueng Panton Labu. Ureueng daerah Seunodon, ureueng daerah Matang Pineung, Panton Labu. Jadi geujak beuet di Keumala di Sigli, digelar Abu Keumala, ureueng nyang ahli tauhid. Ureueng beuet bak Abuya Muda Wali jameun, nyan reutak Abon Abdul Aziz di Samalanga. Ya, nyoe reutak-reutak ureueng nyoe teumasok tu di Blang Bladeh, nyan reutak ureueng nyan. Tinggai di Medan, Jalan Darussalam di Medan. Nyan ahli tauhid beliau, Teungku. Sangkira beliau tinggal di Aceh, mungkin dayah leubeh, santeuk-santeuk lah ubé dayah Samalanga mungkin na dayah. Tapi beliau sempat lari ke Medan karena peristiwa jameun di Aceh ilét lé ureueng Aceh. Ureueng Aceh ureueng tiep ulama. Hai kon mandum, tapi na. Sampai uroe nyoe na ureueng Aceh nyang benci kepada ulama. Lôn lam dua malam nyoe nyang ka u likot, Teungku, i-SMS jikheun jiteunak lôn luar biasa, Teungku. Kon lôn iteunak mantong. Keu masalah iteunak lôn hana masalah, Teungku. Tapi nyang sakét that-that jiteunak ulama, Teungku. Keu Tumin Blang Bladeh Nyak Min ikheun bak SMS lôn, Teungku. Nyak Min ngon Nyak Man. Ikheun keu lôn, kah ka peusaban droe teuh ngon Nyak Min ngon Nyak Man nyan nyang teungoh uroe nyoe teungoh sibok ngon proyek ikheun. Jadi keu Tumin, keu Abu Kuta, nyan proyek ipeugah di pesantren. Malah jikheun lam SMS nyan, uroe nyoe ureueng Aceh nyoe ka pungo mandum. Nyang dakwah nyan bui, kheun nyang deungoe dakwah kah bui peugah. Ipeugah bak SMS nyan, keu aneuk-aneuk bajeueng geuanggap ulama ipeugah. Masya Allah, na'udzubillahi minha. Hak ék lôn theun mi eu lôn balah SMS saboh sampai HP lôn tuka leumbui. Lôn peugah, cit kah aneuk bui kupeugah. Beumaté keu beuteutiek bak jalan keu beulagée bui maté keu ngon beureukat Abu Kuta ngon Abu Tumin. Sakét that até mi eu. Hak ék lôn theun lé keu masalah ikheun keu lôn bah ikheun. Tapi bak jihina ulama mantong ku, dan ureueng nyan daerah blah keudeh bacut ku daerah timu droeneuh. Ureueng nyan, tapi ureueng hana kutupat, leumbui HP nyan na ku di SMS lôn, ka kutuka leumbui, hai kupike lé meudawa ngon jih tiep malam. Nyang keujeuet dakwah uroe nyoe kan teuh lôn telepon hai cok. I-SMS meunan, ka jameun ka mulai mulod uroe nyan ka ancam-ancam lôn. Nyang keujeuet dakwah di Aceh leubeh mudah dakwah di Jawa ku. Di Jawa neukalon teuh pendakwah di Jawa cukup treb-treb dakwah. Ci neueu bak TV Teungku, neubuka TV neukalon bak ANTV, Mama Dedeh, cukup treb ka geudakwah. Hana sok peugah sapeue. Igob itanyong ngon göt dumpu Teungku, hana jak koreksi-koreksi Teungku dakwah, hana jak protes nyoe protes jih. Uroe nyan keunan mama jih saboh teuk nyang meulagu, umi jih nyang hana priu bri na lagu jeuet geuh nyan, hana soe peureumeun. Ci neueu uroe nyoe bak Trans 7 peue bak Trans TV roh nyang asai ban beungoh kana nyang keunan jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Ya. Kon sapoe inoe hat nyang cukup treb ka ngku. Hana tuka-tuka ngku. Nyan kalon, nyan cukup le kontrak ngku, cukup le kontrak. I kontrak ibayeue Teungku, igob idakwah hana treb si ai peugah haba dua krek Teungku ka habéh. Nyan kalon, Ibayeue meuhai. Inoe di Aceh teusét lidah-lidah, ateueh 1,5 juta, jok péng 1,5 juta, iteunak lé ureueng. Nyoe. Nyoe lôn ukeue, hong neumeudoa lé droeneuh, nyoe neumeudoa lé droeneuh ramé-ramé. Tapi lôn geu sang-sang ka meuhi lôn keumeupiyôh dakwah. Nyoe na ureueng seumeubeuet keudroe lam gampông, leubeh mudah lôn pike meudeh mantong. Ka hék, hék masalah. Lôn trok bak ayat diancam ngon bom. Lôn lam Kapolres Lhokseumawe ka lheueh lôn éh Teungku sampai beungoh. Lôn lam Kapolres. Kon masalah lôn, Teungku, karena diancam lôn ngon bom. Nyan kali, malah iancam lôn, nyoe kupreh kah pat mantong, peue di Kabupaten Bireuen, peue di Lhokseumawe, aneuk bom ka kubah keu kah saboh. Aléh ka beureutoh lam jaroe droe sampoe nyoe hana beureutoh-beureutoh. Nyoe hana mayang-mayang, kon peugah cerita keu pura-pura. Nyoe ban resiko ureueng dakwah di Aceh rupanya. Nyan dub lôn, apalagi ureueng laén. Masya Allah. Maka uroe nyoe teuteuneuh dakwah di SMS lé ureueng, nyoe Teungku neuhambo pula, nyoe Teungku neuhambo pula. Ji hambo kèe jra aku. Nyoe hana kudeungoe sapeue, maka malam nyoe hana kudeungoe sapeue. Nyoe ata droe kupeugah keu ata gob nyoe. Nyoe. Nyoe lôn jak keunoe Teungku macam ureueng SMS nyoe. Nyoe hana kupeugah meusaboh pih, hana lôn peugah meusaboh, bèk neuk tanyong neuk lakèe lôn buya pih, hana lôn bi, engko ka lôn hapus. Nyang bèk neuk ampaki droe gara-gara ureueng nyan. Bukai lé. Nyang teuneuk peugah kan, neukalon menyangkut ngon manusia. Maka beudôh Nabi Daud Teungku geuduek geulakèe idin bak Allah geupeugah haba ngon, lôn peugah lé keu Abu Keumala bunoe biyong. Nyan masalah peugah haba lam kubu. Abu Keumala di gampông lôn Teungku na saudara geuh. Di gampông lôn na saudara, cit meunyoe neujak bak lôn, ban neutamong bak dayah lôn, bak babah pintoe rot Teungku, bak babah pintoe rot nyan na saudara Abu Keumala, aneuk keumuen geuh. Aneuk keumuen geuh nyan. Watèe bak siuroe Teungku, mak Abu Saleh di sideh nyang beuet di Samalanga meuninggai. Ibarat tu, nilai mak duda di Abu Keumala. Abu Keumala geupeugah haba tu di sampéng manyèt. Abu Keumala cukup trép, cukup panyang geupeugah haba. Lôn di sampéng Abu lôn tu. Lôn di sampéng Abu. Geupeugah lé Abu Keumala, masalah lôn jeuet cerita ka manyèt. Ha. Tunyok-tunyok manyèt sudah, sudah lôn. Nyang kalian manyèt sudah. Droeneuh kamoe bak Allah kuasa na neuba sudah. Melainkan tiga perkara. Sadaqatun jariyatun, ila batal madam yang artinya. Peugah nyang na lhèe peukara, seudeukah jariah, nilai manfaat aneuk nyang saleh. Seudeukah jariah, na neujok tika siôn keu dayah. Na neujok tika siôn keu meuseujid, nyang keu neuteurimong singoh siat teuk lam kubu. Kheun Abu Keumala. Tapi ladôm na ureueng geujok seudeukah tika, tika seukée geujok u dayah. Nyang gura seukée, seukée nyan hana geulakée idin geucok ata gob. Seukée cue kheun Abu Keumala, jok deuh seudeukah. Nyan han haleue ata nyan kheun Abu Keumala. Ijih ata hareuem han jeuet peuhaleue. Geupeugah teuk cuntoh lé Abu Keumala. Nyoe surah Abu Keumala, kon surah lôn. Kheun Abu Keumala, cuntoh lagée ureueng pajoh sie manok, pajoh iték. Untuk ngat sah tapajoh manok nyoe payah tasie bak takue. Keupeue? Ngat jeuet pajoh, syarat jih sie bak takue. Nyan manok nyang trok taneuk pajoh ata haleue. Tapi meunyoe manok cue Teungku, adak tasie bak takue teutab han haleue pajoh. Nyang keujeuet pancuri kheun Abu Keumala, ipajoh jisie ngon ipajoh udeb-udeb saban huköm. Nyang keujeuet hana payah sie, ipajoh udeb-udeb. Ya, pancuri-pancuri manok, nyang taneuk pajoh manok, pajoh ju udeb-udeb saban huköm. Adak tasie that han haleue, sebab syarat untuk pajoh ngat sah, yue sie bak takue. Adak tasie teutab han haleue. Geukheun lé Abu Keumala, cuntoh lagée ata nyang hana mahal sie. Tasie gajah, nyang gajah adak tasie that teutab jih Teungku bangke. Meunan cit peue lom ureueng-ureueng peugöt gadeng gajah, nyang peugöt keu incin, nyang peugöt-göt. Nyang peugöt batée incin, nyang neuba lam seumayang, nyan bangke nyan. Oh, gajah nyoe isie Teungku, adak tasie han jeuet pajoh. Peue ata rhah lom sumbu badeuk. Ha, peugöt keu sikin, jameun nyan na ureueng ba sikin nyan. Keu go sikin, culok inoe bak keuieng, seumayang, nyan najih nyan. Han sah nyang ka neuba lam seumayang nyan. Beugöt-göt nyan. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lagée meuruwa, bak geuboh cuntoh meuruwa, geukheun lé Abu Keumala, keucuali meuruwa nyoe nyang na huköm di awé geutah. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lôn hafai Teungku, cit deungoe nyoe ata Abu Keumala kheun, lôn hafai lé lôn. Kira ku pane keu nyan sagai kudeungoe. Kheun Abu Keumala, jameun nyoe keuleubehan Abu Awé Geutah. Meutameudagang u Awé Geutah, Raseuki mudah lapan peukara. Peurtama pliek, keudua jantong, nyang keulhèe reubong, nyang keupeuet kala, keulimong linong, keunam kirèe, tujoh ceurapèe, lapan meuruwa. Peurtama pliek, jantong, reubong, kala, nyan cit tamangat that keu Abu Keumala. Linong, linong, ya linong ata lang blang ya. Nyang jeuet pajoh. Nyoe nyang takeubah lé Abu Keumala. Nyang keulimong linong, keunam kirèe, kirèe nyan seubangsa nyan cit, lôn pih hana tamuphom kirèe nyan lagèe na ureueng peugah lagèe peue, lagèe uleue lé nonton. Na talang iek blang. Keunam kirèe, tujoh ceurapèe, lapan meuruwa. Nyan tujoh ceurapèe, lapan meuruwa kheun Abu Keumala pane hukôm, tapi di awé geutah na hukôm. Bak soe? Bak Abu Awé Geutah almarhum. Abu Awé Geutah geupeugah lé Abu Keumala, Teungku, nyoe keuleubehan Abu Awé Geutah. Nyoe kon neujak bak Abu Awé Geutah. Nyoe Abu Keumala peugah, keuleubehan Abu Awé Geutah, meusi geudrop meuruwa, pluek geudrop meuruwa, Teungku, geumat meuruwa, geu-eu. Nyan meunyoe hawa geukeuneuk pajoh, deuh tulésan, Teungku, geukalon bak mata geuh nyan halal. Pajoh ju. Siceurapèe, Teungku, halal. Jadi nyang hawa geuh nyan meusi teukeudi meuheuet geupeugét meunan lé Tuhan. Tapi itu khusus untuk Abu Awé Geutah. Kheun Abu Keumala, geuh nyan hanjeuet peugah pengumuman. Hanjeuet apa-apa, saudara-saudara, ceurapèe halal, hanjeuet. Nyan khusus keu geuh nyan, nyan dub keuramat Abu Awé Geutah. Jadi cerita nyoe, Teungku, nyoe nyang peureulèe lôn peugah. Cerita nyoe pernah lôn peugah bak ureueng beuet di Samalanga awai. Sidroe aneuk miet beuet di Samalanga keu ureueng beuet, icerita bak lôn. Cerita bak lôn. Teungku, meunyoe Abu Keumala peugah, Teungku, ka lôn patéh. Kamoe jameun watèe beuet di Samalanga lheueh meulinggai Abon. Nyoe kheun ureueng beuet Samalanga. Lheueh meulinggai Abon, Abu Keumala seuréng geujak keudeh, Teungku. Geujak bak Abu Keumala, bak Abon u Samalanga. Watèe trok u Samalanga geuduek bak kubu. Geuduek bak kubu geumeudoa cukup treb-treb Abu Keumala. Nyan, dum ulama geuduek bak kubu geumeudoa. Na ureueng uroe nyoe hanjeuet meudoa bak kubu. Man soe neuseutôt droeneuh? Nyan ho nyang neuseutôt, neuseutôt neuh. Peue neuseutôt ulama, peue neuseutôt awak lét ulama, nyan ho nyoe pulang pike bak droeneuh. Nyoe bèk jeuet keu dawa malam. Abu Keumala, Teungku, geuduek ateueh kubu, malah ipeugah lé ureueng beuet nyan, "Pernah kamoe deungoe, Teungku, kamoe dong i sampéng ramé-ramé meu-eu Abu Keumala, geupeugah haba ngon ureueng lam kubu ngon Abon dua geuh. Lagèe ureueng udeb geupeugah haba, sampai geukheun lé Abu Keumala, 'Gèt, gèt, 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 Abu, gèt. Insya Allah, gèt, Abu, gèt. Peue laén peue na lom, Abu?' Geutunyok-tunyok ateueh kubu. Laén peue na lom nyang Abon peureulèe peugah, Abon peugah laju. 'Gèt, gèt, gèt. Insya Allah, gèt. Jeuet lôn peubuet.' Nyan meunan geuseuôt lé Abu Keumala. Nyan ngon kubu. Nyan keuleubehan Abu Keumala. Ngon ureueng maté, ngon ureueng ka meulinggai, han ngon Abon Aziz, jeuet peuhaba dua geuh. Nyoe meunyoe kupeugah bak ureueng nyang hana padeungoe nyoe, nyoe memang ureueng ramé ureueng han patéh. Tapi nyoe cerita ureueng beuet nyan, Teungku. Nyan keuleubehan nyan ngon ureueng meulinggai jeuet peuhaba. Itu nyang ngon ureueng udeb hai deungoe, geutak geulet ma geuh. Maka nyang lôn keumeung peugah, Teungku, Nabi Daud bunoe ngon manyét geupeugah haba ngon roh. Ngon roh geulakèe idin bak Tuhan, geupeugah, "Auria, tapeumeu'ah lôn, Auria, gara-gara lôn gata-gata meulinggai, sehingga gata hana tateumeung rasa nikmat donya. Tapeumeu'ah lôn, Auria." Rupanya Teungku iseuôt lé roh si Auria nyan, "Ya Nabi Allah, hana kupeumeu'ah." Watèe iseuôt hana kupeumeu'ah, geubeudôh Nabi Daud, geuplueng lom. Ha geuplueng, geuék lom ateueh bukét, Teungku. Geusujut lom 40 uroe teuk hana geubeuet-beuet ulèe malèe keupada Allah. Maka bak watèe nyan, Teungku, Nabi Daud hana geubeuet-beuet ulèe, sehingga roh si Auria jih geupeuleumah lé Allah Taala syeuruga. Geupeuleumah cukup jai syeuruga. Di antara seukian le syeuruga nyan, Teungku, na saboh syeuruga nyang luar biasa geupeugah lé Allah. Tari that syeuruga nyan. Nyoe bahasa lawét nyoe super VIP lah. Ikalon lé roh si Auria nyan, itanyong bak Allah, "Ya Allah, seukian syeuruga nyang Engkau jadikan, pakon syeuruga nyoe tari that saboh, ya Allah? Keu soe neubi, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Syeuruga nyan lôn bi keu ureueng nyang tem peumeu'ah dosa gob." Nyang tem peumeu'ah dosa ureueng laén. Rupanya tapeumeu'ah gob, Teungku, cukup payah. Lakèe meu'ah mudah. Lakèe meu'ah mudah jih, Teungku. Peumeu'ah payah. Contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Malam 17 Ramadhan inoe di meulasah di Balai Putéh nyoe di Meulasah Blang ku, na khanduri nuzul Quran. Mupakat aneuk miet muda, peue tasi kaméng sigoe. Nuzul Quran. Khanduri, gét, gét, gét. Bloe teuh kaméng dua boh, raya-raya. I geulanggang inan ku si kaméng inoe di meulasah. Rupanya teungoh pajoh si kaméng Teungku, lheueh seumayang-seumayang taraweh pajoh si kaméng. Beudôh Teungku Imum geucok aweuek. Geudong bak binéh beulangong meugeuteumok tasi. Sab lé geubeuet meunoe, teudah boh panah puk lé geutiek laén. Sab geueu lé nyang gét-gét si, sab geupasoe lam plastik. Geuteumok lé nyang geueu nyang beue-beue keudeh geutiek. Nyang agak-agak hana meu'oh-sa'oh keudeh. Cok lé asoe lam gét-gét, pluk lé lam plastik. Awaknyan ka geupasoe lam plastik, ku geupasoe teuh boh kuah lom. Na aneuk muda sidroe iduek lam kawan Teungku ikalon Teungku Imum. Hai ipike beudôh Teungku ijak atau Teungku Imum, tum misok. Meuputa-puta Teungku Imum lam ayan, lam ayan si kaméng reh. Boh panah lé jakrong tamon. Meukaru teuk. Lam karu-karu ibeudôh keutua peumuda itanyong keupeue ka sôk Teungku Imum. Iseuôt lé aneuk muda nyan, model puwoe rumoh. Tanyoe ka lheueh janji, uroe nyan bawai tapajoh beusama inoe hana model puwoe-puwoe. Teungku Imum mantong model awai. Itanyong lé keutua peumuda bak Teungku Imum, "Teungku Imum, uroe nyoe hon neuk bai?" Geutanyong Teungku Imum, "Tapasoe lam plastik, taneuk keubah keu ureueng beuet, tajula teuk." Nyang ka galét ma keuh. Ijih pih ka lheueh tumbok aneuk tuho jak lé, ku ka geulet ku, ku. Meumalée teuk. Nyan lakée meuáh mudah, lakée meuáh bak Teungku Imum mudah. Pajan? Meusti teukeudi han mungken malam nyan ipreh uroe raya. Teuh uroe raya ka lheueh seumayang uroe raya, Allahu Akbar. Kheun Teungku Imum mudah mandum, mudah mumat jaroe, atau mumat jaroe. Udah jak teuk. Jak, jak jum baréh, jak baréh, jak jum baréh, baréh mumat jaroe. Ibeudôh aneuk muda nyang sôh Teungku Imum ku, rak likot gob ijak. Iculok aju jaroe keudeh lam kiak geutiek gob. I Teungku Imum pih geumumat laju. Hana geu jih, pulak geujongok kaji. I ureueng laén kan ka meukeureuléng-keureuléng, "Allahu Akbar, Allah," i ureueng laén. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Teungku Imum, neupeumeuáh lôn, Teungku Imum. Ateueh insiden 17 Ramadhan uroe nyan. Nyang kusôh droeneuh rhot lam beulangong si kaméng, Teungku Imum. Memang salah sangka, Teungku Imum. Hana kusaja, Teungku Imum. Neupeumeuáh lôn, Teungku Imum." Geuseuôt lé Teungku Imum, "Ilôn pih lagée nyan cit." Nyan bak geuseuôt ilôn lagée nyan cit, nyan perlu dipertanyakan kembali. Ilôn pih lagée nyan cit, nyan peue maksud Teungku Imum? Sebenarnya nyang maksud Teungku Imum ilôn pih lagée nyan cit, beukusôh kah beurot lam beulangong. Nyan maksud. Ya kan nyan maksudnya? Nyan keuh Teungku, maka meuáh bak babah mudah, tapi bak até nyoe keuh nyang bak até nyoe payah. Payah that-that bak tapeumeuáh bak até. Dubnan ku, lagée Nabi geutanyoe igeulawa keunan watée prang Uhud. Igeulawa jipanah, jigeulawa patah gigoe Nabi ku, patah gigoe ro darah. Neutreun malaikat Jibril neujak peugah bak Nabi, "Muhammad, inikah balasan mereka atas dirimu? Maksud gata cukup gét, tujuan gata cukup gét, Muhammad, taneuk hu awaknyan, taneuk selamatkan awaknyan dari pintu neraka, taneuk ba awaknyan bak pintu syurga. Tapi apa balasan, Muhammad? Dubnoe balasan awaknyan igeulawa gata, Muhammad. Muhammad, lôn beuet gunong Uhud lôn geulawa teuh awaknyan nak keumah ma nyoe basa nyoe." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Na geupeurintah lé Allah, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hai Allah, hana geupeurintah, tapi meunyoe takheun, kuhambo ju." Neukheun lé Nabi, "Jangan, Jibril. Kalau memang tidak diperintahkan oleh Allah, bék." Neubeuet jaroe neumeudoa Nabi, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Oh Tuhan, berilah petunjuk-Mu kepada mereka. Fa innahum la ya'lamun, mereka tidak mengetahui, ya Allah. Hana jiteupeue, ya Allah. Meunyoe jiteupeue, meutayue hai tim. Nah, na meunan teuh. Itanyoe bék aneuk geulawa lé yah, aneuk manyak geulawa, tum geulawa, papu keuh. Cit ban saboh keuluwarga ka hana paih. Ya, aneuk ban saboh keuluwarga. Nyang geulawa aneuk miet. Na tom peureunah sidroe ureuëng meunoe mi, rumoh geuh nyan itot lé gob, itot rumoh geuh lé gob. Watée lheueh itot geubeuet jaroe geumeudoa, "Ya Allah, Ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, rumoh lôn ka itot, ya Allah. Lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, rumoh lôn nyang itot nyoe semi permanen, ya Allah. Tapi neubalah, ya Allah, beupermanen. Neujok laén, ya Allah, ya Allah, Tuhanku, nyang ka tutong nyan TV tiang hitam putéh, TV hitam putéh tajameun, neubalah laén, ya Allah, LDII, pura LDI. LCD, hai, putar LDII. LDII, Lembaga Dakwah Islam Indonesia. Ya Allah, ya Rabbi, neubi, ya Allah, keu ureuëng nyang tot rumoh lôn nyan beuteubuka pintoe até jih, ya Allah. Andai kata jih musoh ngon lôn, beujeuet keu syedara lôn. Ya Allah, Tuhanku, andai kata jih ureuëng kafé, ya Allah, beutamong Islam, ya Allah. Dan, ya Allah, Tuhanku, beubék rôh itot rumoh ureuëng laén, ya Allah. Beuseb ngon rumoh lôn, itot rumoh lôn, bék rôh itot lé rumoh ureuëng laén, ya Allah. Neupulang keu lôn, ya Allah. Neubi keu lôn beuleubeh gét bak nyoe. Na ureuëng meudoa lagée nyan? Nyan, nyan. Geutanyoe ban itot rumoh geutanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, rumoh lôn itot, rumoh Pak Geuchik ikeubah." Nyoe itot geuchik-geuchik. Kan meunan tipe dia. Jadi beuitot rumoh Pak Geuchik, mandum rumoh-rumoh Teungku Imum, nyan baru, cok, oke, rumoh kami minta itot. Nyan meunan tipe dia. Maka nyoe keu payah that bak até nyoe. Payah that bak até nyoe. Sebab até nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Hana patéh até modal untuk woe bak Tuhan. Hai. Jinoe ban neujak bak jalan, sab neujak bak jalan, ni leubeh-leubeh lawét nyoe kan teungoh ipeugét jalan, bak. Na titi-titi reuloh mandum kan, ituléh peue, meusti na moto beko teungoh ipeugét titi nan. Ituléh bak pamflet, "Hati-hati, titi rusak. Hati-hati, jalan anda sedang diperbaiki." Ka mandum meunan tulisan. Apa tidak ada kata-kata lain yang lebih cocok? Pakon hai tuléh, nyang meusaboh nyan jeuet neujak. Dak meudeh meutuléh tu, nyang jak nyan ureuëng teubleuet, nyang ék moto ureuëng teubleuet, nyang ék Honda ureuëng teubleuet. Ka hana ureuëng buta ba moto. Pakon hai tuléh, mata-mata, bék neupit mata, titi reuloh keumah-mah nyoe. Atau na bahasa laén, teudong moto, teudong Honda ngon rem, ka jituléh, "Rem, rem, bék tuwoe neuteugah rem, tutu reuloh, keumah nyoe." Atau na bahasa laén, karena tajak ngon moto, gas bak gaki, tajak ngon Honda, gas bak jaroe, kan jituléh, "Gas, gas, bék teuga that neugas, ku takot tangieng habéh gas." Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Jih jaweueb sigoe. Nyan meu ureuëng tuléh teungku neutanyong hana teupeue jaweueb. Ya, ci neutanyong bak ureuëng tuléh, meunyoe tu'oh jaweueb, kujok péng sijuta. Jih tuléh mantong ku hana teupeue. Ya, neu teuh lôn bi jawaban ngon tu'oh pakai tuléh hati-hati. Karena seulamat manusia ngon até. Geutanyoe watée tajak, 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 titi, titi, pluk maté. Watée maté nyoe, di akhir penghujung kehidupan kita, malah di akhirat ada sebuah titi di sana menunggu kita semua, yaitu titi Siratal, tak tahu Mustafa. Hana deungoe, ya? Peue cit Mustafa? Mustaqim, Mustafa adik Mustaqim. Di titi yang terakhir, titi Siratal Mustaqim, na pamflet cit meutuléh peue? Apa tulisannya di sana? Ci deungoe lôn baca ata tulisan nyang na idéh. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim. Yauma la yanfa'u malun. Hari ini tidak ada manfaat harta dan anak. Illa man atallahu biqalbin salim, kecuali mereka-mereka yang ingin bertemu dengan Allah biqalbin salim, dengan hati yang bagus, hati yang sejahtera. Ternyata meutuléh bak titi Siratal Mustaqim, yang lewat hanya ureuëng nyang gét-gét até, nyang keujeuet tulisan bak tutoe reuloh, hati-hati. Seulamat ureuëng ngon até, lewat ureuëng bak jalan ngon até. Ci neueu cuntoh, titi ka jikuh lé moto beko, ipeuduek bak u, rat noe lhée bak, rat noe lhée bak, i teungoh-teungoh ruhueng bak tutoe. Sidroe ureuëng geujak ngon moto, ulée moto panyang, double kabin, Fortuner, Pajero Sport, peue lom moto lawét nyoe nyang panyang-panyang ulée, Kijang Innova, Avanza, ulée ka cukup panyang. Supir pat geuduek? Peue bak ulée moto, peue dalam moto geuduek? Di dalam, supir di dalam. Ban moto pat? Iyup ya. Ban moto ka iyup. Watée keuneuk peulewat titi Teungku, na pernah supir geubuka pintoe geu-eu ateueh ban? Ho kajak ban bèk keunan. Ih, ai tutu. Nah. Na geu-eu tutu. Tapi pakon lewat? Até. Ikheun lé até lewat, lewat. Ya, ya, ya. Lewat. Maka watée tajak bak jalan Teungku na kaca aqua inan, tagilhô ngon moto, thuep keunong. Pakon? Ikheun lé até, mata lieu Teungku. Tapi até cukup tajam pandangan. Mata hana tajam pandangan Teungku. Hana tajam pandangan mata, ci neueu hana tajam pandangan mata. I mata Teungku jangankan jaoh, na nyang bak binéh hana ikalon. Na ureuëng sakét mata, ék mata ubé raya Teungku bak binéh mata, ban saboh nyang jak-jak. Adak meudeh meudeh di lé mata. Tapi na nyang payah ikheun lé gob, nyak puwoe beulukat lé ka kreueh. Ideh lé gob pat beulukat, bak binéh mata ni. Apa ku nyoe ni? Ah, ni ka tikau roh. Dih lé mata. Anu ku. Tapi pandangan hati cukup tajam ku. Han deuh ikalon lé mata, deuh lé hati. Sidroe ureuëng inong Teungku geubeudôh jak manoe kareuna gobnyan ureuëng gasien, rumoh geulikot moh Teungku di. Jaoh rumoh. Mon. Lagée-lagée model tanyoe jameun na teuingat na. Model mon geudeh bak binéh blang. Lam bak meuria, ideh WC Teungku. WC lam bak meuria, keu inan mon. Nyan, ureuëng gasien meunan Teungku, geutôh ék likot keudeh. Ureuëng gasien gét akai. Lé geutôh ék, ipajoh lé manok, ék ipajoh lé asèe, jeuet pajoh, tanyoe kaya Teungku lam rumoh takeubah bék ipajoh lé manok. Tanyoe trok bak ék bék ipajoh lé manok, nyan duek kriet Teungku. Ya, ureuëng kaya, ureuëng gasien kan, mon ideh, WC ideh, kama geuéh lam rumoh. Tanyoe kan, lam kama leungkap. Inan kasô, dispenser saboh inan sampéng ku, lé nyan na kama manoe, inan manoe, inan toh ék. Ka tinggai tabloe magicom saboh, culok ju bak ulèe empat éh, pajoh lé bu, jép lé ié, toh lé ék. Han teupeue pih. Pajoh-pajoh bu toh ék keudroe inan lam kama. Di ureuëng gasien teuh hawa geutoh ék lam kama Teungku. Payah mita plastik. Toh lé lam plastik, bungkôh, buka jeundela, geulawa luwa. Sangkôn com-com bak limeng gob deh. Singoh beungoh beudôh ureuëng jak puak limeng, ramah-ramah, geupike adèe ka na. Kan bak geupike adèe ka na, bang geubuka plastik, ka adèe bang meu'èe dalam. Nyoe sang ka teumeung jih ié lom. Nyan lôn keumeung peugah tanyoe keutajaman hati tu. Nyoe kan cerita keutajaman hati. Nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Sehingga sidroe ureuëng gasien geubeudôh jak manoe bak palang mon ideh, bak mon di likot moh. Lé geumanoe Teungku, watèe manoe ya geusut bajèe lah, ureuëng inong. Bak geusut bajèe meusangkot taloe takue, thuek putôh, gancéng jih putôh. Kancéng nyan. Alah, ya Allah. Ka putôh, ya Allah, geutatrép maka trok masa. Ka 15 thon, hai 15 boh aneuk miet ngon taloe takue nyoe. Ka yue phon meukawen jeulamé keuh. Geusuet bajèe putang geulhat teuk bak palang mon, bak palang mon nyan keunan ôn u kan. Geulhat sab geulhat, geucok taloe takue peuduek jua bajèe kutang. Geumanoe teuk. Ata manoe kamoe gasien Teungku sira manoe seumeurah. Seumeurah kupuk-kupuk ija dua ôn péh-péh bak palang mon. Pum, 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 bru, bru, bru. Beudôh cuco nyan lheueh manoe-manoe rhah droe nyan cok ija-ija sira teubiet adèe. Beudôh woe ju rumoh. Panyang trok rumoh sidroe ureuëng inong Teungku bang keuneuk seumayang tinggai geuh. Ho ka taloe takue. Ya Allah, ya Rabbi, ho ka taloe takue. Alah, meugeuseutôt teuk. Geubuka lé lemari Teungku, habéh geutarek ija-ija mandum, ho ka taloe takue. Geutanyong bak aneuk, na ka eu taloe takue lôn? Hana, mak. Lah, ya Allah, ya Tuhanku, tujoh mayam tarek nyan. Lah, ho ka teuma. Hai mak, neuk seumayang keudeh ka. Ka seumayang, seumayang, seumayang. Taloe takue gadôh, na teupeue. Man bang ka gadôh taloe takue, hanjeuet seumayang. Neuk seumayang lé, teuk taseutôt lom mak, habéh-habéh watèe. Hai geupike geudong seumayang. Allahu Akbar. Alét ku geuh bak palang mon bak bajèe kutang. Ha, ni. Nyan mata dih kalon. Nyan até ho kujuk tajak, oh, pandangan até. Contoh nyang paleng toe mantong lôn peugah. Jinoe nyang nyata mantong, hai. Aci neukalon matang geulumpang dua deuh ci neu-eu keudeh. Ha kan? Han deuh matang kan? Meunyoe ngon mata, tapi ngon até. Sab neupet mata, uma teungoh ék dipat preh Matang. Nyan habéh Teungku trok bak siang malam deuh. Habéh meuseujid Matang deuh, keudè-keudè habéh mandum deuh, habéh deuh. Nyan keuh. Trok bak tapet sigoe teuk ka deuh peurontok matu nakri tuléh. Bukai lé. Hai peurontok nyang meususon, nyang meusen peurontok padé keunan-nan keu keudè Matang. Bukai lé. Dan keutajaman mata. Keutajaman hati leubeh tajam daripada keutajaman mata. Contoh nyang paleng toe lom, ulôn payah tapeugah contoh sabe-sabe po teuh. Buleuen puasa. Keuneuk buka puasa, taundang jamé ureuëng 10 droe rumoh tanyoe untuk buka puasa bersama. Ya. Sifeuet ureuëng Aceh meunan. Tapajoh khauri beuramé-ramé. Lagée lôn tuan jak tanyoe lé bak rumoh soe inan bak sagoe nyan. Pajoh khauri tanyoe ramé-ramé kamoe pajoh khauri. Rupanya teungoh buka puasa nyan Teungku, taundang na ureuëng buta sidroe lam kawan nyan geuduek inan keuneuk buka puasa. Jadi keubeutulan Teungku meunyoe ta-eu-eu jeuem mandum hana paih jeuem. Hai meunoe kan hana paih Teungku. Itanyoe bak jeuem sabe dawa Teungku. Hana patéh ci neueu jeuem droeneuh ngon jeuem lôn nyoe teuta han paih. Droeneuh peue padum kami nyoe? Nyan, nyoe nam poh 11 nyoe, hai. Nyoe jeuem poh 12 Teungku. Nyan, kan dawa bak jeuem. Maka geupeugah teuk, daripada ta-eu jeuem, geuh tapeuduek radio ju sampéng. Ha, keu preh teubuka puasa bak radio. Deungoe bak radio nyan. Rupanya na pengumuman bak radio. Kepada seluruh masyarakat Kota Bireuen dan sekitarnya, kini telah tiba waktu berbuka puasa. Kami dari Radio FM 008 Bireuen Kota Juang mengucapkan selamat berbuka puasa kepada Anda yang melakukan ibadah puasa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Selamat menunaikan ibadah puasa. Ka kai musoh nyan, Pak. Watée keuneuk buka puasa, na ureuëng bismillahirrahmanirrahim, Allahumma laka sumtu wa bika amantu, plup lé lampu. Watée lé lampu peugeukeue lé ureuëng, apa ku geurab culok lam mata. Keunai teubiet su ureuëng nyan. Karab culok bubu lam idong teuh. Toh sidroe teuk awak PLN nyan lé Yahudi mandum. Hai ka neubuka puasa kai peuleueh lampu. Mandum mupép-pép nyan. Nyang na mata mupép-pép, Pak. Ureuëng buta na mupép-pép. Meugabuek geutan. Nyang meusi tatanyong bak ureuëng buta, meunurot droeneuh kiban nyang ka ipeumaté lampu. Geutoe lé ureuëng buta kayu koh tiang-tiang di mandum. Takon, gobnyan kon ngon mata ngon até. Tanyoe na mata, até hana beutôi nyang keujeueng pép-pép. Ah, nyan. Maka ci neueu, sidroe ureuëng buta di Meunasah Blang. Ureuëng-ureuëng Panton Labu atau ureuëng Lhok Seumawe geumeukawen u Meunasah Blang, ureuëng buta. Watée beungoh geubeudôh geuék moto, ho Lhok Seumawe geujak mita raseuki, geujak theun seudeukah rata, geupuwoe keu peurumoh. 15 thon geumeukawen u Meunasah Blang, Pak, meusigoe hana salah teuh geuwoe u rumoh. Geukheun bak moto, "Ho, bak BE, hop! Bak galon reuleuet beuh! Bak galon, bak galon, bak galon! Bèk lewat, bèk lewat! Ya, ho, ho, ho!" Padahai meugeudeuh kalon dan. Watée treun geuék RBT, na RBT na. Keubeutulan RBT ureuëng barô. Idéh nyang ho na. Meunasah Blang. Ju sa. Di ureuëng RBT ka hana teupat. Geukheun lé ureuëng buta ka, nyan, lorong nyan beuh, wét, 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 nah, nyan lorong, bai teubiet honda nyan. Pakon lôn peugah meunoe, Pak, lôn peureunah ipeuduek dakwah lé ureuëng buta di Medan. Tapi hana trok Medan lom keunoe BO teuk. Keu gampông ka tuwoe lôn, hana teupat lé. Pokok jih ureuëng buta mandum, ureuëng tunanetra, Pak. Watée geupreh lôn geubeuet jaroe, "Teungku ka, ka, hu." Geutelepon lôn malah geupeugah, "Teungku nyoe bék tuwoe, Teungku bék lewat, Teungku." Ya, lôn Teungku lôn sôk bajée warna pink. Lé pat geuteupeue pink hom nyan. Nyoe Teungku. Bék lé nyoe teungoh lôn ingat peue gampông ka tuwoe lôn. Pokok jih lôn ka lheueh lôn jak dakwah keunan, Teungku Yunus Sidi Cut sigoe keunan dakwah. Baroesa na ilakée lom itelepon lôn, tapi han teumeung jak lé. Nyan, di Medan, di Medan keunoe. Nyan khusus musala-musala, musala tunanetra, ureuëng Aceh mandum, ureuëng Aceh mandum, mandum buta. Malam nyan nyang beuet trok, nyang beuet sagai kon buta, protokol ureuëng buta, mandum ureuëng buta. Lôn kalon ureuëng cukôp gara-gara ngon ureuëng, na nyang mata geugöt. Lôn hék lôn beuet-beuet jaroe. Lôn cukéh rupanya barô geubeuet jaroe ngon. Buta cit. Ureuëng nyoe ureuëng Aceh, ureuëng Trienggadeng. Ureuëng Trienggadeng. Nyang hana buta sidroe Teungku Imum lam kawan nyan ureuëng Geudong. Nyoe kan cerita rekayasa lôn peugah. Nyang keujeuet lôn peugah lôn keutajaman mata ureuëng buta hayeue Teungku. Ilôn aneh that Teungku, sampai bak geutreun nyang geupeugah, "Teungku, Teungku. Ya, na treb uteueng moto Teungku. Ya, hop, hop, bèk bak seupôt that Teungku. Bak seupôt. Lé pat geutepak seupôt keu nyan hom." Nyan Teungku. Hana patéh nyang bak supir lôn, dua lôn. Lôn teukhém lôn. Aneh. Nyan ban. Nyang keujeuet ureuëng buta Teungku, 15 thon geuwoe u rumoh, hantom salah. Teukeudi jiôh ipeudong geukheun bak RPT, "Ho, ka, ka, bèk lewat, bèk lewat, ka, ka, oh, maka lewat." Geutreun geutanyong, "Padum péng?" So, RPT 5.000 mantong. Geusuet teuk péng, geusa pucok oi 5.000. Watèe geucok péng, na oi 50 lam kawan nyan, oi 50 ngon oi 5.000. Di ureuëng RPT ipreh, geubeue keu oi 50, beue keu oi 50. Hana peue tapreh, ku han salah ureuëng buta. Di ureuëng RPT preh-preh silap, beugeujuk keu oi 50. Geumat geuramah, sab, geucok oi 50, pluek lam geudong jilo. Alét ku geukeudeh itu lok. Ha, geujok péng oi 5.000. Malah geucok oi ribèe-ribèe lah, utak jai geujok oi 5.000, 5.000, ha. Han salah ku na, ka han meujok oi 50 ngon 100. Oi 100 ngon oi 50 pluek lam kantong jilo. Watèe trok bak pintoe rumoh bak pageue Teungku, na tutu dua krek bak peuen, geuraba-raba ngon gaki lé ureuëng buta. Sab, plak, geudong paih timang, hu, geuwoe. 15 thon geuwoe meulasah blang nyoe Teungku, hantom peureunah salah, hantom peureunah geuwoe rumoh gob, hantom geutamong bak rumoh gob Teungku. Hantom meurôh meucok peurumoh gob. Itanyoe mata-mata na, kacamata pakai, rumoh gob meuwoe, peurumoh gob meuramah sigoe-goe. Lôn keumeung tanyong, nyang selingkuh peue ramé ureuëng buta peue ureuëng teubleuet? Ka ureuëng teubleuet peue kureueng? Peurumoh droe geuubeuet, peurumoh gob han trok wa, pakon trok geuwa até geuwoe sigoe-goe. Ureuëng inong teubleuet mata Teungku, tapi lakoe gob iwoe rumoh geuh nyan jeuet. Padahai meubuta pih geuteupeue Teungku, meusi buta Teungku, tateupeue cit nyang ka lakoe droe teuh. Lakoe droe teuh hana misé. Teuwoe lakoe gob bantang baraba bak abah, tapeugah, "Oh, keu nyoe ka lakoe lôn, ka lakoe lôn." Nyoe kon, kon, kon. Neuminah keudeh, neuminah keudeh, neuwoe keudeh. Nyoe ka lakoe lôn, geutanyong pan turi, kuturi, lakoe lôn hana misé, droeneuh peue ata nyoe, peutupèe peutikoh bak abah nyoe. Nyan, maka nyang selingkuh uroe nyoe ureuëng teubleuet, ureuëng buta hana nyang ku, keu até göt. Jadi mata nyoe Teungku hana fungsi jih. Ata gob meuraba. Ceumeucu leubeh ramé ureuëng teubleuet, peue ata, peue deungoe. Nyang meurampok ramé ureuëng teubleuet, ureuëng buta hana pernah meurampok. Na tom pernah ureuëng buta sabe-sabe buta geumat beudé teungoh jalan. Ya. Turun semua, turun semua, turun. Aneh, oh. Lôn yakin wahna, beunteuba donya jih neujak. Hana. Até hana göt, maka hana fungsi mata, peue hana teupeue ayat Quran teupeue hana leungkap. Maka hadirin yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah bunoe, meu'ah nyang paleng payah bak até Teungku, bak babah mudah. Maka lakée meu'ah mudah. Bak peumeu'ah payah. Maka jih roh si aulia jih Teungku, watée geupeuleumah syeuruga lé Allah, geupeugah lé Allah, "Nyoe syeuruga nyoe lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeu'ah desya gob." Soe nyang tem peumeu'ah desya ureuëng laén, lôn bi syeuruga nyoe. Ijaweueb lé roh si aulia nyan, "Ya Allah, Nabi Daud punya problem dengan saya, punya permasalahan dengan saya. Andai kata saya maafkan Nabi Daud, ék neubi syeuruga nyan keu lôn, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon meukeukah, soe mantong nyang tem peumeu'ah gob akan lôn bi syeuruga nyan." Iseuôt lé si aulia nyan, "Ka lôn peumeu'ah desya Nabi Daud, ya Allah." Maka geutuenglah taubat Nabi Daud. Nyan kalon. Man Nabi Daud na salah, Teungku? Memang secara lahirnya Nabi tidak pernah berdosa. Nabi itu maksum, Nabi hana dosa. Tapi nyan na lagée masalah, Teungku, sebagai contoh kepada manusia. Nabi nyan kon contoh keu geutanyoe. Aci neukalon lam kitab I'anatut Talibin, lam kitab Ianah. Jilid 2, bék salah lôn tuan, meunyoe kon jilid 2, jilid 3, Teungku, ka tuwoe, ka treb that lôn eu kitab. Neukalon meunyoe hana neuteupat, Teungku, bak daftar isi neukalon, nilikot, neu-eu bak daftar isi, ada kelebihan Asyura. Asyura nyan 10 Muharram. Nyan tu insya Allah, nyoe na watée kadang nyoe na undang-undang, nyoe ulôn tem jak, nyan pih lôn pike-pike lé. Bak Asyura, cit tapeugah kelebihan Asyura. Kelebihan 10 Muharram termasuk di antaranya, "Ghufira li Daud zambihi," meutuléh lam kitab, Teungku. Malam nyoe jicok kitab, Teungku, neucok kitab tu, meunyoe hana teupat, neucok Yanah ban peuet boh. Kitab Yanah peuet boh jilid, neucok neuba keunoe, jeuet lôn peuleumah. Meutuléh lam kitab, "Ghufira li Daud zambihi," diampunkan dosanya Nabi Daud, yauma Asyura, uroe Asyura. Nyang keunyan masalah. Digeupeuampon dosa Nabi Daud lé Allah. Nyan kala awai han geutueng taubat Nabi Daud. Pakon? Permasalahannya menyangkut dengan manusia. Nyan, sidroe nabi terhenti taubatnya gara-gara menyangkut dengan manusia. Apalagi tanyoe manusia biasa, Teungku. Maka geutanyoe nyoe keu ibadat Ramadan nyoe tergantung menyangkut dengan manusia jih. Menyangkut ngon manusia. Maka lagée lôn peugah bunoe, aneuëk ngon ayah, tetangga ngon tetangga, ureuëng inong ngon lakoe. Keujeuet dak meudeh tanyoe-tanyoe ureuëng inong, Teungku, nyoe bék tapai panyang that, memang le that cerita ureuëng inong nyang dosa ngon lakoe, Teungku. Tapi paleng kureueng untuk neusambot Ramadan mi, ci sigoe-goe hai mi meutuwah, neuteugom lakoe neuh. Krum bak jaroe teungoh, leubeh-leubeh lheueh seumayang, nyoe na seumayang ci cukup mantap, Teungku. Na seumayang jamaah di rumoh, lheueh meudoa-meudoa lakoe, teugom ju bak teuôt lakoe, krum bak teuôt lakoe, bék peuleueh-peuleueh bak teuôt. Oh, neuh bang. Neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat, bang. 12 thon ka na meukawen dua, 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntée, hana teuntée raseuki teuh. Hai na ureuëng 40 thon meukawen hana aneuk. Na, Teungku. Lôn ramé ngon. Ilôn ngon lôn mulai tukang becak. Mulai awak EU trok bak anggota dewan na ngon lôn. Tapi hantom pernah meunyoe nyang anggota dewan, hantom pernah lôn seutôt-seutôt, ku sekedar meureumpok meunan. Na nyang pernah ngon lôn anggota dewan, hana aneuk meusaboh, ku ka jeuet keu anggota dewan. Hana aneuk. Nyang keujeuet na ureuëng 40 thon ka meukawen meusaboh tan aneuk. Mai tanyoe 12 thon 12 droe. Alhamdulillah dah ku. Ya termasuk extra jos barang nyan. Ya. Hana peue, Teungku. Hana peue, beuramé aneuk. Nabi tanyoe singoh bangga geuh ngon geutanyoe le aneuk. Meuaneuk ju meunan aneuk 10 boh, Teungku, taintat bak dayah, 10 boh dayah taintat. Inoe kan cukup mudah, Teungku. Daleh pi bak dayah meunyoe tajok sikula, nyang na sikula, meuhai bacut, nyoe na sikula, Teungku, kok mudah. Paléng-paléng wang masôk sagai meusti tajok keunoe blang beuladeh, padum habéh, Teungku. Habéh keudeh keunoe 500 ribée. Ka beureh mandum. Tajok bak sikula, Teungku, jutaan habéh. 500 ribée péng tamong phon, duta péng bulanan. 20 ribée sagai. Blang beuladeh sang 20, sekitar 20 lah meunan. Sibuleuen. Nyoe gampông lôn 5 ribée sagai. Nyoe 5 ribée pih ada cekak mai, tageudam ya haya. Inoe tato ju aneuk teuh, meunyoe na aneuk 10 boh, tajok Panton Leubue saboh. Bak Abu Panton, walaupun beliau sudah tidak ada lagi. Pi kon ramé that gurée-gurée laén nan. Nang Kuboi nan. Nyang tabeudôh tajok Lhok Nibong saboh. Walaupun hana Abu ka kureueng sehat, hai kon hana lé Abu bék salah. Tapi na Walid nan, na Abi nan, tajok inan di Lhok Nibong saboh, ka dua boh. Takeubah bak Abu Paya Pasi saboh, lhée. Nyang keunoe inan bak dayah almarhum Abu Kasim tanyoe. Keubah saboh inan, peuet. Lheueh nyan tajok bak Bati Babah Buloh saboh, limong. Bak Ayah Min saboh inan saboh, Icot Trueng, nam. Jok Samalanga saboh, tujoh. Lheueh nyan bak Walid Nu saboh, takeubah Samalanga, lapan. Tajok saboh teuk keudeh bak Abu Kuta, sikureueng. Jok lé Titi saboh bak dayah lé Titi, 10. Pluek meulinggai, 10 boh dayah nyang doa keudeh. Oh, mada keudroe dalam kubu, wah, tak apa habis. 10 boh dayah meudoa. Ya, ilôn sang nyang program. Hai time ibadat cit ka hai deh, kan. Masalah tarawih mantong, tameukab-kab igoe ka trom-trom gob, na nyang lheueh nyang meulhô dudoe jikeubut dan. Keumangat that lagée nyan 10 boh namiet tajok jih 10 boh dayah. Ban meulinggai geutanyoe, ban 10 boh dayah nyang meudoa geutanyoe. Dub na pahala teuh. Hai kon hanjeuet jok bak sikula, teungku ban tajok bak sikula. Na, teungku hana jak peugah guru-guru sikula, "Mari kita berdoa sama-sama untuk bapak si pulan telah meninggal." Hana, paling-paling nyoe na. Tadi sumbangan jok seudeukah salah. Pi bak dayah teungku duek meuratéb, Abu, nyang pat? Ayah lôn ka geutinggai, oh, hana masalah, hana meutuah. Malam teungoh meudoa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, meudoa keu ayah lôn pulan ka meulinggai. Oh, ma 10 boh dayah meudoa. Masya Allah, seunang that teungku. Lôn malam nyoe mantong watèe lôn ingat, Teungku, nyoe karab rôh ie mata lôn, nyoe karab lôn teulé, tapi lôn peugah cit. Lôn na ngon sidroe ureueng Langsa, Teungku Muhammad. Geubeuet di Blang Blahdeh, nyang gaki geulumpoh siblah, geuseumeubeuet inoe, na teuingat? Ha. Aki geulumpoh siblah, Teungku, ban saboh nyan geubalap-balap Honda, ban saboh nyan geujak seumeubeuet keudroe geuh. Ipok lé Honda, nyan mupok Honda ngon Honda. Meuninggai geuwoe bak Allah, masya Allah. Nyan teulôn pet mata teubayang beliau dalam kuburnya, masya Allah, seunang that geuh. Nyan na kalon, nyan dub keulebihan geupeugah ureueng jak beuet, meunyoe na jak beuet. Nyan keuh maka hadirin yang berbahagia, geutanyoe ureueng inong lôn peugah bunoe, Teungku, khom tateugom tu'oh lakoe teuh. Tateugom lôn lakoe, bang, neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat, bang. Geutatreb ka taudeb dua teuh, bang. Ci neubayang meunoe mi. Tanyoe tameukawen ngon lakoe umu 20 thon. Meusi nyang 20 thon. Kan? Uroe nyoe umu tanyoe 50. Ha, lagèe ibu-ibu nyang duek-duek nyan, nyan sekitar 50 umu. Nyan na peue peungeut lôn, 50. Hana peue na peugah 17 nyan, na peue. Masa dum nan hi 17. Ya kan? Ha, nyang duek di kursi lé. Nyang 17 thon cit, nyang 17 thon cit treun. Ha, na peue treun malèe neu. Si 50 leubeh na. 50 lah. Umu ni 50 thon, ci neubayang bu. Watèe neumeukawen ngon lakoe umu 20 thon, mulai umu sithon droeneuh, mulai umu siuroe, siuroe sampai keu 20 thon, soe tukang bi bu droeneuh? Mak, kan ya? Soe tukang seumike keu droeneuh? Ayah ngon mak, kan ya? 20 thon geuseumike lé ayah ngon mak, kan ya? Umu 20 thon droeneuh meukawen, uroe nyoe droeneuh umu 50 thon. 30 thon nyan soe seumike keu droeneuh? Lakoe, nyan. Soe le lakoe seumike ngon ureueng chik teuseumike? 30 thon ka geupike lé lakoe. 30 thon geubi bu geutanyoe lé lakoe, 30 thon geujaga geutanyoe. 30 thon geumita raseuki uroe malam, geubloe bajèe keu geutanyoe. Uroe malam hai mi eu, ci neuseumike siat. Nyang keujeuet untuk ngat neutu'oh keunong nyan, mulai phon neumeukawen neuku, i luweue kolor ngon bajèe kutang tageubloe lakoe bèk neuboh-boh. Umu 50 thon neu-eu teuk dub na le bajèe kolor ngon i luweue kutang neu. Meunyoe neusak lam lasah payah geugrôp keu imeum miyueb malom. Nyan bèk ralae lôn keumeung. Nyan keu i luweue kolor mantong ngon bajèe nyang ata geubloe lé lakoe, apalagi nyang geubi bu geutanyoe, geupeuubat geutanyoe. Itanyoe i rumoh mi eu, mudah that peulom lawét nyoe kan. Meunyoe jameun nyan ku, rot jih jameun hék ureueng inong, wajar hana geutaat keupada lakoe, ureueng inong awai. Pakon? Geubeudôh geujak mita tukoe u, geujak mita kayèe untuk tagun bu jameun, cukôp hék geupeudeb apui. Model beungoh hai, hai, geupeudeb apui jameun cit ka lheueh ta-eu dapu jameun atau neu. Ateueh dapu Teungku manyang kireuh abèe lé, sab kireuh abèe, abèe dapu. Alèh nyan na ngeue beuôk inan nyoe, cok keureutah upi-upi peuduek bak ngeue. Alèh nyan na ôn u, cok ôn u peuduek ateueh nyan, na karét bahai tangen beuôk Teungku ngon peudeh apui. Alèh nyan tuam su, tuam su. Nyan peue? Meunyoe uroe nyoe tam kompor gas, ting hu apui. Meunyoe uroe jih tam, nyan trieng geugilhom na geubiet. Plak geupeudeh apui, ha, geuyue apui, ha. Nyan posisi jih meunoe, Pak. Posisi jameun. Nyoe dapu, ha, meunoe. Babah tincu, punggong teusut, ha. Hai, 30 thon. 30 thon lagèe nyan buet geuh. Nyang keu jih tapeugah tu ureueng Aceh jameun hana lagak-lagak. Pakon hana lagak? Nyang keu nyan mulai beungoh. Olahraga. Babah tinju. Nyan leubeh teusut. Jinoe cukôp mudah. Tam geubiet, tam hu apui. Masya Allah. Pakai listrik dan sebagainya. Jameun nyoe, lé geupeudeb apui, geutagun ié ban beungoh, lé geupeuduek ié geucroh pisang goreng, ban beungoh nunggu geumagun. Alèh nyan beudôh sama-sama, lé jieb ié, beudôh jak u blang ureueng inong. Malah geubeudôh ban beungoh geuteumeung seumeurah lom. Seumeurah, bru, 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 bru. Keunong i luweue, i luweue li, Teungku, i luweue li nyan. Nyan geugilha-gilha, i luweue li, pam, bak teumèn, pam, pam. Geupèh. Masya Allah, Teungku. Geubeudôh teupluek kulét u jaroe, geukeunong sabon, geubeudôh geujak, iho geujak u blang. Oh, lheueh geujak u blang keudéh, Teungku, cok uroe timang, poh 0.5 sa ka i bang, Teungku. Deuh geudeungoe su ureueng bang. Hayya 'alal falah. Geukheun bak lakoe, ka luho. Oh, ma ka jitawoe han. Peudeuh woe. Di lakoe plak idéh Teungku geuéh idéh. Ka ya? Geuéh nyan. Tanyoe peurumoh nyang magun ini tu pulan pulé Teungku. Nyoe jameun, nyoe ceurita jameun. Di lakoe geuéh ubak plam, tanyoe tamagun. Oh hana ban ta-eu nyoe peue ata nyang ekspres tatagun. Nak jeuet kuah tamong lam geureupôh iték, cok boh iték. Lé cok boh iték Teungku peuleumak na u ramah u. Ka ku u kru, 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 i lakoe meugroe-groe teungeut. Lé ku u nyan sab, nyan dudoe ka lheueh geupéh asam ku sab. Péh asam pi batée mupéh jameun binan raya. Ukuran nyoe ba bak khauri gob payah sewa becak, ku hai dah gulam ya. Nah, geupéh asam. Up, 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 up. Nyang keujeuet jameun boh sapai ureueng inong bibir raya hana pakai ikot fitness. Batée mupéh. Up, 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 up. Nyang keujeuet olahraga jameun hana ceurita keunong stroke tu. Hana, asam urat, hana peue asam urat binan batée ku raya. Asam keueung keunan jameun pane asam urat. Hana cerita-cerita penyakit darah mamèh ini itu, peue pane mamèh darah-darah ka ingot lé paca dum. Ha. Keunong boh tomat, tuam, pum bak bintéh ipo. Meutipék boh tomat, geukheun boh tomat, ho kajak keunan keunoe jak. Pam, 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 geupéh boh tomat, cra, crum, nyoe keunong boh asam sunti Teungku lagèe tajak u blang ngon moto hana paih ban keunan, hana bungong ban, meutireuek keunoe, meutireuek keudéh. Keunong lada kram krum kram krum gata teumong lorong nyang jalan nyan. Krum. Krutam krutum krutam. Hai lada, lada watèe tapéh lada kan. Geucok asam Teungku ngon jaroe geukuet lé ureueng agam nyan, ureueng inong jameun. Ureueng jih hana model kuk-kuk meudeh Teungku ngon jaroe. Nyang keujeuet tanyoe jameun nyang tapajoh nyan mandum irah jaroe peurumoh teuh. Nyang keujeuet tanyoe teuingat keu peurumoh nyang tajak teuingat pakon irah jaroe jih. Siuroe lhèe goe ramah bu Teungku, ya, irah bu. Alèh nyan ka lheueh boh ié mandum meuntèe culok jaroe dalam nyang ipupah. Ka ya? Uroe nyoe sigoe tagulé yong ma lapa uroe tapajoh. Nyang keujeuet teuh meucré teuingat keu yong ma ngon peurumoh Teungku. Bukai lé. Geucok asam pum keudéh lam boh iték. Dudoe teuingat la ilaha illallah, hana bu santan lom. Geucok geuramah santan. Nyang geuwoe blang ku geumanoe galom. Pajan jak manoe gak magun. Mat i reuôh i blang, i reuôh rumoh kam tapang. Teungoh geuramah-ramah santan meugatai teuk ulèe geualah ka gatai ulèe. Nyoe gayung ié bak jaroe, bak jaroe, geubeuet ju jaroe keunoe. Bak geuneuk garu meunoe, itreun ju santan rot singkèe prung keudéh lam beulangong. Nyang keujeuet geukheun lé ureueng awai, "Oh, ma meunyoe magun lé peurumoh kèe payah li singkèe." Kiban li singkèe awai keu i singkèe treun. Uroe jéh hék ureueng inong lagèe nyan. Uroe nyoe na mantong ureueng inong lagèe nyan? Hana lé. Hana lé ka langka. Magun kana yong ma, peusu'um ié kana dispenser, alèh nyan rah ija kana mesin cuci, tapusok nyoe tapulok nang gerbang, gerbung, gerbang, gerbung sidroe. Gerbang, gerbung, gerbang, gerbung, ya lagi, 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 ya goyang terus, suruh gerbang, gerbang, gerbung. Imusoh nyan cit ni deungoe keuh. Tinggai adé-adé mantong ka thu ka lheueh ceupat lé jih, tinggai adé magun bu inan, pane sigoe tapeuduek lapah uroe pajoh. Ié inan su'um sabe-sabe, kan cukôp mudah uroe nyoe. Adak teukeudi tamagun lam rumoh Teungku, kana kipah angén, kana AC, tapi coba ingat suami kita yang kerja di jalan. Lam uroe tarék inan geuplé aspal ci neu-eu mi neujak sigoe-goe keunan daerah Cot Bada uroe nyoe teungoh ipeugöt jalan. Cok uroe timang. Neu-eu lakoe droeneuh nyang ba moto giling. Neu-eu lakoe droeneuh nyang model bak jalan tutu-tutu moto gob, ya lewat, lewat. Terus, terus, terus. Habéh moto gob gatu nyan moto droe geuh hana. Hana teuingat na. Meulông nyang agam teuingat, keudroe hana teuingat, berarti, oh, kreueh that até. Ci neu-eu ci kiban hék. Geukueh lueng geulôb lam lueng keudéh, lam pipa geulôb sok lakoe tanyoe. Apalagi suami kita tukang manjat kelapa, Bu. Tukang ék u. Siuroe-uroe 25 bak geuék bak u. Cuba neubayangkan 25 bak meunyoe tasambong-sambong. Na manyang. Man 30 thon, 30 thon geuék u, meunyoe tasambong bak u. Lewat langèt keutujoh ka iho Sidratul Muntaha. Paih bak Sidratul Muntaha meusadeue bak u. Pernahkah kita mengingat yang demikian? Tanyoe i rumoh tinggai tapeugah, tinggai tapeusan bak lakoe, "Bang, lôn taloe takue, Bang, sikrek teuk." "Bang, kana taloe takue, Bang, lôn taloe jaroe bèk tuwoe, Bang." "Bang, taloe jaroe ngon taloe takue kana, taloe keuieng galom." Ka lheueh bloe taloe keuieng, "Bang, taloe sikrek teuk," ka bloe meuh ipeuduek bak aki lawét nyoe. Bang, meunyoe na rezeki, bang, neubloe moto Escudo. Ka Escudo. Bang, meunyoe na rezeki, neubloe Sedaku. Ka Sedaku. Bang, meunyoe na rezeki kali nyoe, bang, beko. Itanyoe bang nyoe, bang jih beko Escudo dilakoe ka tusut leubo. Tanyoe lam rumoh taduek. Tugaih taboh-boh beudak sagai. Boh beudak, bang, beli beudak Wardah, bang. Yang Wardah halalan thayyibah. Beudôh bloe kamoe agam, padum yum beudak nyan, 90, 9000, 900. Tajok péng 100.000, pulang 100 perak. Mangat tamita péng 100.000, mangat tamita péng 100.000. Teusét leubo teuh. Droeneuh neucok 100.000 sigoe minggu neubakèk bak muka, maka muka neuh putéh mulus. Neubloe beudak-beudak kosmetik mahai-mahai. Ipatéh pakon, ipatéh pakon putéh muka neuh, lam rumoh neuduek hana keunong tarek uroe. Cit beudôh kamoe agam jak boh nyan keu beudak nyan, jak di lam ulang blang tulak meuteumé, pane jak deungoe. Kon meubeudak taboh, pobrek-pobrek, itaboh han puléh. Bukai lé, maka kita ingat nyang keu lagèe nyan, teugom bak tu'uh lakoe, peugah bak lakoe, neupeumeu'ah dosa lôn bang, lahé batin, donya akhirat bang. Supaya Ramadhan lôn beugeutong lé Allah. Andai kata lôn puasa nyoe trok, kadang na panyang umu beugeutong puasa lôn. Beugeubi lé Allah keu lôn Lailatul Qadar bang. Nyan, untuk tasambot datangnya bulan suci, ya meunan. Bèk meunyangkot ngon lakoe. Itanyoe lakoe, lagèe abah nyan cit ngon peurumoh teuh. Memang tidak, nyoe kheun bahasa jih tidak ada perintah ureueng agam lakèe meu'ah bak ureueng inong, hana nyan. Sebab pakon leubeh rayeuk ureueng agam ngon ureueng inong. Tapi dari segi adab hana masalah ku. Dari segi adab, seorang guru minta maaf kepada muridnya. Nyan na ku bak dayah na. Lôn teungku terkesan Abu Lhok Nibong. Abu Lhok Nibong, awaknyan watèe sehat-sehat, geupeusapat ubena alumni, ureueng nyang beuet-beuet di Lhok Nibong, geubeudôh Abu geupeudato, sampai geukheun lé Abu meunoe, "Ho gata-gata mandum nyang peureunah beuet bak lôn, lôn lôn lakèe meu'ah bak gata mandum. Na nyang peureunah lôn geulawa gata ngon sente," kheun Abu. "Lôn poh gata kadang-kadang hana salah. Lôn lôn lakèe meu'ah bak gata mandum, ka tapeumeu'ah." Geusok lé ureueng meu'ah, "Bèk meunan kheun," kheun Abu Lhok Nibong. "Ka lôn peumeu'ah dosa Abu." Sampai trok bak meunan. Geusok lé ureueng mandum, bena alumni meuribèe watèe nyan geusok, "Ka kamoe peumeu'ah dosa Abu mandum nyang bak kamoe." Nyan keuh kheun Abu. Trok bak keunan galak. Padahal tidak wajar beliau minta maaf. Adak geupoh geutanyoe watèe bak dayah teungku, wajar salah tanyoe. Geupeudong gaki, geupeudong gaki, teusiblah gaki payah tadong karena kesalahan tanyoe. Tapi itulah adab. Nyan adab. Lagèe Nabi watèe keuneuk abéh umu, keuneuk geupeudong ureueng lam meuseujid, geulakèe meu'ah mandum. "Saudara-saudara, di mana ada kesalahan saya," kheun Nabi, "nyang jeuet neukisas, neubeudôh neujak tueng bela uroe nyoe. Nyang peureunah lôn tampa droeneuh, neujak tampa lôn. Nyang peureunah lôn poh droeneuh, neupoh lôn. Nyang peureunah lôn rudah ié babah, dak basa geutanyoe, neujak rudah ié babah lam mata lôn." Nyan ban Nabi, ya Nabi. Sebenarnya tidak wajar nyan, tapi itu adab. Geutanyoe meunan cit ngon peurumoh. Sigoe-goe bila peureulèe sab tanyoe teugom jaroe peurumoh. Dalam talan ku. Orang yang minta maaf itu tidak akan rendah, malah dia akan lebih tinggi. Lakèe meu'ah bak peurumoh teuh, ayo teuh. Teugom jaroe, "Petai lé, nyoe menyambut Ramadan." Ilôn, lagèe awak nyan cit, ka 30 thôn tamudeb-udeb dua teuh. Yo kumeujanji roh jih ngon gata watèe ku SMS awai nyang kupeugah lôn keumeung peubahgia gata keunan. Ternyata sampai inoe hai gata hana bahagia, bahagia teuh. Na bahagia ureueng nyan teungku, ka geuwoe teungku bahagia. Man lôn ngon gata le that keusalahan. Ka 30 thôn hana lôn peubahgia gata, han ék lôn bloe bajèe barô, han ék lôn bloe peue nyang meuheuet gata. Sebenarnya keinginan gata kan saban cit lagèe keinginan ureueng inong laén, beuna moto, beuna Honda. Ternyata gata ngon lôn meusapeue han ék lôn bloe. Nyang na nyang keu itangen nyan saboh. Nyan lôn peumeu'ah, lôn lakèe meu'ah, beuraya that meu'ah. Ya, ateueh keusalahan lôn. Ai meunan cit ateueh nyang pernah sigoe minggu ka likot nyang lôn teupuk gata riyup teumpat éh. Nyan memang hana sadar. Dub hana sadar, yub teumpat éh riyup. Meunyoe sadar, kau luwa jeundela pih ada grup. Nyan tapeumeu'ah. Ureueng inong nyang gèt, ureueng inong nyang gèt. Nyan, geukheun bak lakoe, "Bang, droeneuh hana salah ngon lôn, Bang. Nyang na cit lôn salah ngon droeneuh bang, lôn neupeumeu'ah ilée bang, ka neupeumeu'ah lôn bang. Hai lôn cit ka lôn peumeu'ah gata, neukheun sigoe bang, lôn beujeuet keu asoe syeuruga. Hai gata kan beujeuet keu asoe syeuruga. Masya Allah, ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah, wahai Nabi. Bila sidroe ureueng inong meurumpok ridha lakoe lagée nyan teungku, maté geuh nyan tamong syeuruga. Nyan, masya Allah. Bak ridha lakoe, teungku, bak geukheun lé lakoe, meunyoe maté gata beutamong syeuruga. Nyang keu nyan, nyan yue kheun bak lakoe neusigoe-goe. Ya. Beuneujeuet yue kheun, bang, neukheun keu lôn, bang, lôn beuasoe syeuruga, bang. Takheun ilée lakoe. Até lakée meu'ah lé lakoe, neupeugah meunan bak lakoe, "Nyoe bang, droeneuh hana desya ngon lôn, lôn desya ngon droeneuh. Nyang ka lheueh kutampa gata, nyang kon bang, cit salah lôn, nyan meunan nyang beutôi." Bék meunoe teuh bang, ka kheun lakoe nyan, "Tapeumeu'ah lôn, teungoh ka lheueh kuteupok gata 3 minggu ka u likot." Tacungok watée nyan keuh galak tateupok gob. Nyan meunyoe meunan taseuôt, nyan sunat muakkad teupok sigoe teuk. Nyan ho nyang jai-jai. Huköm teuk tabeudôh tamita. Nah, maka hadirin yang berbahagia, untuk menerima, untuk tatueng Ramadan, lhée macam nyoe beugét beuna bak geutanyoe. Yang pertama, bék menyangkut ngon ureueng syik. Yang kedua, bék na desya deungon ureueng laén sesama Islam. Yang keulhée, beubék menyangkut ureueng inong ngon lakoe. Insya Allah, kita akan menjumpai Ramadan sebagaimana panggilan Allah. "Ya ayyuhalladzina amanu," nyan kutiba alaikumus siyam, ujungnya akan menjadilah kita orang yang muttaqin, orang yang takwa. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa jam. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.